церан чурт догӀур долчарна языческий. Церан чурт йоза ерзош охьайогӀур долчарна. Церан каш чу йолу буйда кибарчиг еш охьайогӀур долчарна АллахӀа кхел йо массарна. Шу буй язычникаш бале долу шу дуьненна. 1400 лет массарна мега долу дин ца мега-кх шуна. Аса нормально под ойла касит деш хьадахка ца магар. Баьхча ду цара шу дайша голубой шо дӀайолу хӀума шу. ХӀума дац. Хала волург таг вац аьлча дац хӀума. Шу буй гӀиллакхаш дӀадаха деза аьлча, Ӏад Ӏайш. Массарна мега, мага ма деза шуна. Ну, кӀелгаш цхьа дагардала бен доцуш, мила аьрдам болу, царна дуьхьал муха дойр ду шу? Ну, дуккха, ду АллахӀа цхьанна хӀуманах кхоьруш дан а дац шуна. И бомбанаш йиччи, терроризировать, Европехь центре дайчи, юхадовла ца мега цхьа жима. Дера шуна АллахӀа кхел. Цу АллахӀах ца кхоьру шу. Шу сан буьйху кхаьхьуш, суна гина дац. Масса до дика хӀума хьалучух тера ду, цундела как бы иштта. Вай сом вац иза шоттуьйр, хьан снять дан, кху шекелш, шекелш хьаоьхуш. Шайкаль яц, постоянно шайкаль, шекель, шайкаль. ХӀинца мича дилла деза со шух хьалхара, хьуьнан юкъа лаьттах долуш ву-кх со дитташ тӀе отметкаш еш. От нашего дорогого братства евреев бохуш дитташ тӀе яц еш. Для лучшего времён бохуш. И дитташ тӀе лаьттах. Ца хета, Къуръан ши, хьадис ши яздеш хотя бы совцахьара. Да, да, и АллахӀа галдоккхуьйтур дац аьлла, аяташ муха дац доккху ца ас, цу жуьгташа. ЧӀогӀа ницкъ болчу тӀе. Цара галдоккху делахь, цара АллахӀ бохург вообще цхьанна метте дуьллуш ма дац. Ма дац, АллахӀа совцур бу уьш по-любому. Ши вуьш, ша беш, ас ца дапечо, дӀабийшина бар ма вац. Цу чохь цхьа 30 саг ма вара, цхьа сия болуш, короче. Наб кхеччух тера ду цара. Маршо, Зез. Хьо яра, чохь яра? Со ладугӀуш яра, хӀа. И жуьгти зуда хӀокху чу яхахьара, я там не могу говорить в этом, не умею в ТикТоке. Интересная такая женщина была. Да, нормально. Маршо, Зез. Дукха ма яра, хьо буьйса. Дели маршо. Хьо чохь ца караво? Интересно, да? Интересно, яра про образование, про всё, что она говорила. Такая разумная, такие разумные Я к ним туда вопросы задаёт. Я к ним туда заходил, представь, дукха зударий бу церан цу чохь. Цаьрга ладугӀуш ву со, и ма юш ю цу чохь хӀорш. Юха Дела, короче, иштта. Цхьа разный, цхьа будулараш буьйцу цара, смотрите, эти, короче, юха цхьаболчара бара, вообще с этими мразями, короче, это ниже нашего достоинства, зачем с ними вообще говорить? Потом другие разъясняют, наоборот, надо как бы разъяснять туда-сюда. Цу чу цаьрга ладугӀуш, Ӏийса со хӀинца, хьажа шайн къомах, иштта жуьгти зударий бу-кх уьш, хьекъале къамел деш Ӏаш бу уьш. Бевис вай зударий иштта цхьа наной ма буй уьш, церан общество юкъахь доьзалшна хьекъал далла, иштта участвует, принимает Ибрахим, участие. Вот то же самое, я её слушала и думала, хала дара вот так с нашими сесть и вот о таких вопросах говорить. И эладитанаший, хьан хӀун аьллий, хьан хӀун диний, хьоьгара хӀума даккха гӀерташий, и уборкаший, кхин юьйцуш хӀума яц. Про детей вообще тем нету. Настолько неинтересные. Ну как так можно жить? И вот слушаешь и думаешь, хьажа, вот у них есть какой-то контакт между собой у женщин. Белый зависть уж да, как бы. Белая, зелёная, всех цветов зависть. Юха жима дуьххьара писаться деш, иштта агрессивно воспринять ди цара, ас аьлла, иштта вы, иштта проигрываете аьлла. в информационном деле, мы ничего не проигрываем, туда-сюда. Цхьа ваштики хьалаэци цара, сан цӀе ИбрахӀим ма ю цу чохь. Раз, юха потом ас бах, я вообще-то не с агрессией пришёл, бах, я наоборот, как бы с сожалением это говорю, я иштта жима разъяснить дина, боюшкаш хьан чу баьхки цу чу, цхьаболу цара собар де аьлла, иштта, ой, шу, нормально, типа. Так, жима къамел тасаделла цу чохь къамел деш, цу чу хьалаелла цхьа чмо я, цхьа лай ма дӀаелла иза. Представь, массо зударий бу, ненан хеннара, ненан хеннара, кегий разный, короче. Цу чу хьан чу эл, и буьйха меллиг, короче, юьйцуш дац цу чохь. Цхьа дӀаелла, оцу ронин церан хьаката яц, нохчи вара. ХӀан, юха бехказавелла со иштта, дӀаелла хӀума ю, иштта бехк ма биллаш аьлла, дӀаелла хӀумаш. Иштта кхиъна-кх оха, к сожалению. Иштта. Уьш дӀакхаьчча юкъа уьш, ИбрахӀим, вай цӀарах юьйлале, уьш дац, и чу царна такие еш, зуда хьоькхуш, юха буьйха меллиг юьйцуш дац, именно шаьш нохчий ю бохуш, и яхкийла суьйла юкъа массо а Ӏуьргахь юьйлале уьш. Ну, то массо дӀавогӀанчохь. Хьо дӀавогӀуш, я тӀаьхьа йогӀуш ю уьш, я бухахь хуьлуш ю уьш. Да, бухахь дӀайовзуьйтуш ма ю уьш. Массо а Ӏуьргахь, ма вай гӀуллакх дуьйцуш. Вай, короче, дика, нормально, там, хьекъал долу нах, кхетам болу нах, ша беш цхьа, ша шена цхьана иштта Ӏатац. Как правило, цхьа нормально, порядочно нах бац, уьш цхьа иштта ца хуьлу, уьш хета, цхьа наглый иштта. ДӀа а тийна Ӏаш бу-кх юьстахбой ла а доьхуш. Это как будто это их обойдёт. Шу чохь ду хӀара массеран, шу чуьра гӀуллакх тӀехь, шу интимный гӀуллакх тӀехь дуьйцуш лелаш бу шу меттана. Хьан зудчо хӀун дан деза, хьан массо а меттехь хӀун муха, хьан аравогӀучу хӀун дан деза, аравогӀанчуьра араваьлча хӀун дезаш деза. Массо а Ӏуьрга а бойла, хьан мел долу хӀума хьо иштта ву бохуш бу, хьо вуьйцуш лелаш бу уьш. Это хьан чуьра гӀуллакх тӀехь, хьан зударий гӀуллакх. Дера бу-кх, дера бу-кх, нохчийн мел долу хӀума дуьйцуш лелаш. Иштта жуьгтийн зударий бу оцу чохь хьагулбелла. Наной бу, хӀинца го, хӀара зуда а къамел деш, шен доьзал, шен цӀийнда цхьана подвал чу бовлуш, хьалабовлуш, тӀеэцча ма ю цхьа. Иштта, короче, да, цхьа наной бу цу чохь иштта. Раз хьан чу эл, цу чу буьйха мел дерг юьйцуш, да, цхьа вообще дӀаелла. Представь, инсан, палестинцы, вообще разница ца кхин. Ты можешь палестинский зударий юкъе а ваьлла, или цхьана немецкий зударшна юкъе, кхечанхьа юкъе а елла. Просто и яц-кх церан, и хӀара ма гуш дерг, цо кхидерг а, любой хӀума, любой зударшна юкъе а елла, и хӀума йийца магур ма дуй цо, дац? Шен къомах болчарна юкъе. Иштта, короче, цхьа конченый ю. Нету разницы, не разницы. Я за эти годы столько мата наслышалась от наших, это просто ужас. На две жизни наматерили. НеӀалт хиларш, и буьйха багош, и моттош вахь ийгийла церан. Абсолютно потерянное поколение. Я даже не знаю, хӀара нисдан, мне кажется, уже поздно. Дела, ца, кхин шанс, кхин юй вай, кхин шанс вай. Кхин я ма яц, запасной цхьа вариант яц. Если бы это началось лет 15 хотя бы назад. Къаьхьа де ду. Они, когда вы там говорили, КъинтӀера яла, юкъвасхун къинтӀера яла, хӀун ду нислуш дерг? ХӀума дац, да, марша вогӀу. Эцу зудчо дуьйцуш про вот эти всякие секции для детей. Я её слушала и думаю: «Ва, Дели, кому говорит? Какие секции в 2 годика, Ӏаьржа гали а дугӀий, багахь соска а йолуш? Как звали? Муха яра цӀе окхун, иштта яра? ХӀокхун цӀе муха яра?» Дела салам маршалла хуьлда цу наложницы цӀе хӀун яра первый? Да, да. Агар и соска хьа озйой, хьа а йоккху, кога яхана, жима йоӀ Какая гимнастика? О чём вы говорите? Там вообще ужас. Плавание. Какое плавание? Уже в 2 годика приготовили, в 5-6 лет уже закутать, дӀахӀоттийна уже невеста на выданье. ХӀун плавание юьйцу? Хьарам, махрам воцуш араяьлла йиш яц пятилетний йоӀ. Ужас, средневековье полное. Шанс ю, элира-кх аш. Шанс ю шун, пока Украина воюет, шанс ю шун бовбар. Хорошо. Пока не выиграет. Да. Цхьана агӀор цхьа. И шанс ю, кхин шанс яц шун, цул тӀаьхьа уже до нас уже никому дела не будет. Нийса, пока цул тӀаьхьа зациклены ду. Как да, цул тӀаьхьа нами займутся вплотную и будут мочить центр европейских городов. Вообще без проблем. Как куропаток. И Украина яц, вай кхин бала болуш. Будамус. Ну, Украина бала бац, да, Украина сихо йолуш ма ю. Хьан проблемаш, сан проблемаш хьуьйсуш дац церан гӀуллакх. ХӀора шен гӀуллакх деш ву, нохчийн гӀуллакх единственное, хӀара цхьа Ӏарбо дерьмо коьрта яьккхина велла лелаш. Дебил хила, полный гребаный. Опуститься дина, опущенный хила. Хьалхаваьлла ву бохуш, бац. ШарӀоттийна ду вай боху. Цунна тӀаьхьа йолу массо а церан предательш яц, цуьнан гонда меллиг ма ю цигахь церан предательш. Агенты, предатели. Гуш ма ду. ХӀара ду лоьхург, вечмалаг, уггар бидӀожа йолу закон дац хӀокху дуьнен тӀехь. Дийца долийча, хьоьх тӀехь бидӀожа йолуш. ШарӀ. ШарӀ аьлча цхьаъ ю моьтту тохана. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар бидӀожа йолу закон Меркель Ӏуьттучу нохчашна. Вообще нохчаш дохуш доцуш, дуьйцуш эхь ма ду а нохчичун. Зударий байа мегаш, зудараша тӀулгаш деш, зудараш ша вообще зуда цхьа а хӀума яа яц бусалба динехь. Зуда опущенный еш ю хӀокхара. Это шен нена, шен йиши ойла еш вац цхьа а, шен йоӀ а. ХӀокху хӀунда аьлча хӀокху пайхамар бо муддаьхко шен да-нана жоьжахати ма дохуьйтуний вечный ад. Шайн пайхамар егабайн кхин хӀун хир ю шух? Опущенный лайш ю-кх шу. Шен да-нана жоьжахати дохуьйтун ялсамане йоьдуш ерг опущенный, конченый ублюдок ю-кх. Цхьаъ шу пайхамар ю, йиснарш шу ю, цунна тӀаьхьахӀиттина йолу. Таг яц шу пайхамар. Дела дахьа яц, Дела валора яц шу пайхамар таг. ХӀара ша дерг шен дуьхьа кхоьллина долу, шен дех-ненах дош ца аьлла цо. ХӀинца суна и выбор елча, ас шу Аллах послать вийр вара-кх, хьан да-нана вечный жоьжахати доьдуш ду, хьо шен барделча йоьде аьлча, шу Аллах послать вина сайн деца-ненаца вага гӀур вара-кх, сан бӀаьрга нагӀар ца тухуш. Ара хӀун ю аша Меркель Ӏуьттуш ерг? Опущенный педофил гребаный. Пайхамар ю боху хӀара. Де дакъа текхадойлаш, шайн де дакъа. Шу ца ма ца йоьру те шу нохчий, шу эхь хета хетий шу? Шен да-нана вечный ад дохуьйтун йолу ублюдокан тӀаьхьахӀиттина шу мича йоьдуш ю? Оргия йоьдуш ю шу Аллахе публичный дом чу, придуркаш. Самел, самел, самел опущенный на шу. Просто ойла еш, хӀинца Нохчийчохь цхьа гӀуллакх лело гӀерташ ву, хӀара мила ву аьлла, хьажа. ХӀара шен да-нана иштта вечный ад дохуьйтун иштта лелаш ю, шу цхьа а йистхир ма яцара шу цуьнга. Шен да-нана вечный ад дохуьйтунарг ву хӀара аьлча. Цхьа а вистхир вацара цуьнга, цуьнца хӀумма лело а дацара, шен да-нана иццал лоруш доцу, хьайца хӀу. А пайхамар цунна тӀехь муха хуьттуш шу, вообще коьртаниг дика ю шу. Вечный ад шен да-нана дохуьйтун йолу пайхамарна тӀаьхьахӀиттина лелаш ю шу. Вай шу цхьа а таг яий? Вообще ойла яий аша, шаьш хӀун лелош ю? Вай йода а мича йоьдуш ю шу, хаьий шуна, вечный совокупляться дан оргия йоьдуш ю-кх шу. Хьовсийша, чуьра рай хӀун ю, хьовсийша, описание рай ешийша, цхьа мо а хаьий, шайн бала а хилий. Шаьш мича йоьдуш ю мо хьовсийша, придуркаш. Шаьш хьанна тӀаьхьахӀиттина лелаш ю? Дела дӀа яц шу пайхамар таг. Дела дӀа яц. Шен да-нана вечно аддагӀатан 10 чу йоьдучерг таг яц боху ас, и сан да валахь, сан варий да валахь, и пайхамар валахь, мила валахь, таг яц. Сан и алиш, чун дац суна цхьа, это ваша проблема, тум суна дан. Сан и ала бакъо. И сан головка сан беллаш да, мел бу аша дӀайоккхур яц. Шайн нир ихчи. Нравится вам, не нравится, это ваша проблема. Никархо, можно задать вопрос? Хаттар дала мегар дарий? Хеш вац меца. Шуьга хӀуманна ца элар. Хатта, хатта. Хаттар дала. Хаттар дала, чорс хӀинца. БутӀо это шоковая терапия. Ца гӀул. Дозур, ток сан ца мет воккху цо. Неприятный такой ток. ХӀинца, ага, более, так сказать, интеллектуально, там, логически устраивать, я ша дӀахьуш бу а. ХӀара йолу поколение, имеется в виду, хӀинца полный, тӀехь болх бан ма бина конкретно, Ӏовдал даьккхина. ХӀинца и подрастающее поколение яц, и хӀинца, ну, вот хӀара поколение йоцуш, цунна тӀаьхьа йогӀург. И цунна тӀедилла аьлча нийса хир дац иза, иштта цунах тешаш иза, вот, чтобы вот этот молодёжь, так сказать, меттахӀотто деш дуй вай хӀара хӀума. Ду де, ду де, ша вад меттавала деш ду. Не только молодёжь, баккхийнаш ма бу, диларш чохь бохкуш. А, самый, оказывается, галбевллаш баккхийнаш хилла вай. ТикТок чохь хьагина вай. Оцу кегийчарел, и то кегий берш царна мелла более цхьа современный тахана информация алсамо йолуш иштта царна. Шаьш тӀаьхьакхуьур бара оцу баккхийчара, и вообще цхьа Ӏовдал хӀуманаш дуьйцуш царна. Вообще хьекъал доцуш. Цхьа вай баккхийчу, наоборот, вай баккхий нах даиман цхьа иштта мудрый хуьлура царна. Кегийчарна дагадогӀур доцуш долу цхьа шира хӀуманаш, цхьа кӀорге хьекъале хӀуманаш, цхьа иштта дуьйцуш. А щас ты посмотришь, наоборот, цхьа дебилаш ю вообще. А кегий нах, наоборот, более иштта продвинутый бу. Просто вот это, да, вот продвинутый, да, они, ну, у них больше возможностей, так сказать, более так, информацию больше получают. Къурб есть, вот, къурбу, и къурбу аьлла признаться бы, и изворачиваться деш, вот, иза ю цигахь. Да, именно вот эта доступная информация, цо елла царна возможность. Гой ца дуьйцу хӀумаш ма дац, и цӀанда гӀерташ, дӀанисо гӀерташ, как бы перевернуть всё, вот. Оказывается, мы не правы, вы не правы, а мы правы, видите? Философский наш, я думаю, философские мусульмане. Хотя она запрещена, философия. Суна гуш дерг вай доц. Италия яц. Пока Италии ещё не было, как государство, как нации, цигахь цхьа элита бохуш. Вай цхьа дакъа хилла цигахь Ӏаш. Когда читаешь историю там про них, то продвинутые они были, там, умные были, там, в науках разбирались они, там, цу хенахь, или в науках. Они присели на культ смерти, но загробная жизнь яц. Цу тӀе присесть, цу тӀе готовиться деш, и до ещё склеп еш, и всю жизнь положили на эти склепы. Фараон шайн пирамидашна мо, да, иштта склепаш положили в это дело, склепы еш, уьш, но в туф яц, но вулканический порода цигахь хилла цигахь. Цу юкъахь и вырезать еш, цига готовиться деш к загробной жизни. Иштта бу-кх вай нах, бац. К загробной жизни готовиться ду, хӀума дӀадаьккха, я дуьне дош яц, цигахь хилла бохуш. Цигахь эггара всё там будет бохуш. Иштта жизнь вложить еш дохкуш ду-кх вай, нохчийн къам дац. К загробной жизни вай. Да гӀерташ дац, адамаш хила гӀерташ дац, меттехь повелец метте и молланаш тӀехь бахкийта болу молланаш, и цӀера молланаш, и хьерабаьхна лелаш бу-кх нохчий. Суна гуш долу сурт иштта ду. Да, Лёха, у меня есть вот цхьа мнение ю иза, гала хӀунда аьлла аьлла, вот, обычно, даже со хьалкхиош тӀаьхьена, дӀадахьа деза цхьа хӀума тӀаьхьена. Вот и институт яц, вот, и, ну, вот, родовой строй, так сказать, и юхина, его уже, ну, как бы исказили вот после Кавказской войны, а окончательно, по моему мнению, это добили именно коммунисты. После вай махкара даьккхинчул тӀаьхьа именно строение цӀимую родоплеменной. Есть род, есть память о рода, о роде, точнее. Шайн дайш почитать вара, хӀинца и монарх му, монарх, то есть это власть мне передал мой предок великий, например, Сулейман Хулита. То есть он, ну, чтит это, то есть родословную. И же дара и нохчий. Цхьа иштта. И соьга хаьттича, меттиг муха далур дара и хӀума. Цхьа хӀинца, если бы чеченцы начали, вот, цхьа семейный архив шуй, хӀинца, шайн родословный метта, ну, метта хӀотта, именно собирать информацию, шайн хьаъ гулуш, шайн гергара нах ю тайпан, уже ю цхьа аристократия кхоллийза, потому что аристократия — это память народа. Цхьа хӀума хуьлу, цхьа йоккха война хуьлу, или разрушительный тӀом, какая-то война. Но если аристократия есть, она помнит, она будет предпринимать меры, чтобы вот это не повторилось, как бы исторической память у аристократии. Цхьа и хилча, цхьа иштта и дӀахӀоьттича, соьга хаьттича, цхьа более гӀолехь хир дара вай гӀуллакх. Суна, например, со гӀуллакх, вот я хочу собрать информацию о роде, и сайн тӀаьхье хилча, и шадолу хӀума, иштта и всё, что связано с моими предками, то есть собрал и передать. Потом ему кхетам чу билгӀерташ ву со цунна. Дуьйцуш хаза дац а иштта. Вообще, ну, приходится так говорить. Я хочу, чтобы он потом, къам дуй, вот, къам и деза ду. Да, а деш долу хӀума цунна, это может тебе показаться неблагодарным. Но через десятилетие, столетие твои плоды, они будут уже для будущих потомков. Они будут жить хорошо. Цхьа иштта и жим-жим и метта далича, было бы лучше, чем сейчас ситуация. Ну, и вай догӀанах и хӀума дуй, вот, и гергарлош, и хӀумаш. Вот, сен тӀехь догӀеш дуй, сен тӀехь догӀеш дуй. Основной вай тӀехь догӀеш дерг, от дин чу детташ догӀанах. И дин чу детташ, вай доцуш долу дин дуй, и хаза а деш. О, яра и основной героев оттуда брать деш. Первый тӀом болуш выиграть ма дира вай. Цхьа геройш бацара вай, до, цметтера, хуьйс Ӏарбой геройш бацара вай хьалха бохуш берш. Нас тот момент Ӏарбой геройш бацара вай, корта бетташ дацара вай, ду бохуш, цхьа бусалба ду бохуш дара. Потом первый тӀом дӀа ма баьллинехь, и дӀабалаза болуш, Яндарбиев, Идигови статьяш поменять из Конституции. И диларш гӀас Россияс хьан чу яйча, и диларш чу етташ нахана, чтоб удержаться у власти, и койнаш хьан диллинарг Яндарбиев, Идигови ву. А церан агенташ бара уьш тӀаьхьахӀиттинарг, агенташ бац там, бубеллерш. И дин дуьйцуш, хьаяхкийтина догӀу милица, Иордания хьаяйтинарг, там, вай, вай. Ери вай метте, вай метте, вай нохчалла тӀехь. Ери вай нохчалла хьал тӀехь, вай дин, вай да, дайш ма дуйш, вай да. И паллуьйчу хьаяхкийтина хӀумаш, оцу гана хьавайтина волу цунна, хьажа юкъе топ тоьхна, тапча тоьхна, бе дӀайиллалц цхьа нохчий ца вийла, боьха хӀумаш, я шиша яьлла, хьаеана, кхуза газ. Церан нохчийн мотт буьйцуш, цхьа нохчий хӀума доцуш. И уже на это присесть дина хӀума яц, он начал чу яйтина. И санна йолу нах юкъаяхкийчи, и санна нахе дош делчи, дойш ду-кх вай къам. Мила вуьйцу шуна, хууш ма ду иза. Фатхи бохуш йолу газ яц, и санна ерш юкъаяхкийтар вай. Оцу дин тӀера ахь ца дуьсу вай. Аса боху, да, у нас время есть, пока вот Украина воюет, до победы дӀакхаьчча вай эс меттехь вай кхиахь царна и чудилла. Юхабаха вай кхуьй там, не обязательно все 100%, достаточно будет там и 20%. Там дац, цу тӀера юхадаха кхуьй вай. Вот и хан ю вай, соьга кхаьчча. В это время у нас, вот до этих времён у нас будет время, есть возможность. Ну, суна хетарехь, ещё года два там есть у нас. Лёха, Лёха, со локха ву. Просто хӀинца и сайн хенара молодёжиг хьожуш со, царна юкъахь лелаш анализ. Сан хӀинца со, как бы, цхьа естественный вот тяга яра сан. Цхьа политик там, вот, обществознание там, история, особенно история, история сан дукха дезаш хӀума дан дац. Цхьа геополитика, цхьа естественный тяга йолуш, цхьа цу юкъе дӀа ца, цу гӀамарш юкъе дӀа ца такхо ло-кх со. То есть это уже с детства, то есть с 13, с 12 лет. Иштта Ӏамош, Ӏамош, цу гӀамарш юкъе дӀа ца такхо. И вот и цу молодёжина юкъахь лелаш, хьожуш, царна цхьа хӀума, ну, не все, дукха берш, царна цхьа хӀума интересно дац-кх. Цхьа хӀума, цхьа хьажа, деша, там, просто там беспонятное там существование, так сказать. Цхьа хотя бы шайн цхьа интерес хила ца еза, цхьа хӀума интересовать. Я понимаю, там, вайн клочок, цхьа толчок еза цунна. Но и толчок ца йойту вай, и вай сецош ду, нохчийн хӀума дуьйцучу хенахь сецош ду. Иштта цхьа поляризованно, короче, сеццакх вай. Поляризованный. Шесть, ну, ша бу, культ смерти тӀехуьйшина Ӏаш ду вай, ялсамани бохуш. Баккхий хьомаш тӀе чохь, баккхийчара дийцина хир ду, дийцина хила мегаш ду. Может, и поэтому, а церан чохь дуьйцуш хӀума дац. Вай къонахий буьйцуш бац, вайн хӀун хилла истори юьйцуш яц, а истори хӀума юьйцуш хьал суна дагадогӀу. В основном отец-м балха волуш вара. Оцу дайша дуьйцура. Ненахой агӀор хьалаваханчара цигахь цара а дуьйцура, ненан вежарша а дуьйцура. Цара дуьйцуш иштта, я сам себе представляю, там, цу хенахь со муха вара, там, чу дуьллуш цара иза. Иштта чу дуьлла дезаш ду там. ХӀинца хьо вуй, ты тоже там, я говорю, ты царна юкъахь хорошо, царна хьекъал долуш чохь дуьйцуш ладоьгӀна. Иштта хьайн хенара болчаьрга иштта цунаш дийца деза. Подтягиваться надо молодёжи. Не я должен здесь тянуть это, у меня сил нету сейчас. Хьалха хилла болу ницкъ бац, кхидерг воккха ву со. Вы должны подтягиваться. Кхуза бераш хьадогӀуш ду, кхуза молодёжь подписывается, подходит сюда. Дан дезаш ду-кх, массара бан безаш бу и болх, цхьаммо шиммо бича дӀадолуш дац и. Один Пальмат, один Ибрахим, ну, недостаточно, один Тесла, Буто там, по именам назвать, дукха бац кхузахь. Нужно подтягивать людей сюда потихоньку. Это балан. Де бол, дӀабоьдуш бу шуна там, мне нельзя сказать, боьдуш бац бохуш. Цхьа йоккха движение ю шун всё равно. Боьдуш ду шуна. Да, да, это отрицать. Ца дало отрицать. Цхьаъ Усач велира вайна. От него там, цхьа уьш, кхиниш бовза, и чу ма воларе эфиршке. ТӀаккха кхин эфирш юьйзура нахана тӀаккха. ХӀара уьш цхьа тӀенисвеллера со кхунна. Цхьа цепная реакция йохна цигахь конкретно. То есть, ну, всё равно голод, тяга хилла къоман. То есть, хилла, если яцахьара и тяга юй, интерес юй, яцахьара и иштта дӀагӀур ду аьлла ца хетара суна. Вот представь, да, 400, ну, 1100 маьждиг, цу чу а ховшина Ӏаш, Шайн агенташ ма ву церан цигахь Ӏаш. И диларш чу етташ. И ялсамани, и дин чуьра, и ю бохуш, и цхьа паллича эш буьтуш Ӏаш. Шайна хьаелларг дӀаеша а оьшу цу меттехь. И нахана тӀехь хьан хӀун вало Ӏаш, иза сдавать деш лелаш. Цхьа система муха ю хьуна, хьайна хууш ма ю, шайн там связь ма ду шу. Какая система там устроенная. Но всё равно цхьа болх буьйцуш бу цигахь, работа идёт. Усиливать надо эту работу. Да, Лёха, со ма вара иштта изначально. Ца Ӏамош, дин дуй, ца шариат даже взглядаш тӀе веанера со, там, я помню это. Знаешь, на что я наткнулся, и чё? Ну, Ичкери йолуш хен, печатать книжкаш яра, ламаш муха дан деза, пять столпы иманаш, нохчийн маттахь даьккхина. Цу тӀе Дара, дара, дара. Хьан йинера, да, печатать? Гантемирове кооператив яра, цигахь печатать еш яра иза. Цу тӀера, да, цу тӀера дӀаволавелла вообще до шариатских взглядов. Не знаю, что-то вот и удерживало меня. И думаю, вот история, там, геополитика, цун интересовать. Даже сейчас умеренный такой. ХӀунда аьлча ты видишь вот историю, анализировать её, ты видишь там, ради чего люди там воюют, там, как манипулируют ими, чукхуш мясорубки там, обещают что-то. А уже хьацаца, а те шаги, и это ты получаешь, там у тебя вообще и гӀуллакх столкновение, так сказать. Вообще, чӀогӀа цхьа хала дара суна пережить дан, цхьа, мисал, переварить волий, вот, сложно было довольно. Ну, это ещё когда мне 14-15 лет было. Там посмотри на этих, болх беш вай гуш ма ду вайн. Даже в Европе, Хавай, там Тумсо. А дин тӀехь ма вара, дин дуьйцуш, я агент ма ю, вайн хууш, вайн выяснили, что это агент. Цуьнан ваша иза, уьш массо Муслим СС бохуш, там кхузахь дукха дуй да. Европе молодёжан и мозгеш засирать еш, иза там. Дукха ма буй уьш, получается, хьабахка, мел верг агент ву. Ты да, я там цари, Жидикс где-то в 2010 году где-то. В этих годах цо аьлларг дац в парламенте, он там выступал, говорит, 300 тысяч чеченцев в Европе уехало, там, нахуй, сейчас они получат хорошее образование, инженеры, врачи, там, специалисты. А потом у нас будут проблемы. Надо уже начинать что-то с ним, что-то делать, бохуш. Иштта тӀаьхьа йогӀуш агент, хӀинца болх беш, хӀинца уже дукха беш, уже отходить еш, от шаьш хьаяхкийтина, по Тумсо гуш ма ду иза, по нему яхка так, холцунах, как лакмусовая бумажка гуш ма ду иза, у них уже меняется, риторика меняется, уже там, дешан хӀумаш цаьрча, дешан чайг доьшуьйтур ду вай, со цу юкъера вац, я уже полудемократ ву, демократ ву бохуш, дӀабола ма белли уьш. Мила ву иза? Цу юкъе вахана Сулейманов вац, судеш захватывать йинарг. Уже оцу метте цхьа цу ман чу яхар ваьлча, с хорошими русскими, цу юкъе чу бахана, нохчашна тӀедилларш юхкур ю бохуш. ЙогӀуш ма бу, агенташ ма ю уьш, эша. Они, видно, этих агентов уже высвечиваться начали. И дилларш 24 на 7, и дилларш нохчашна чу етташ лело. Цундела надо усиливать работу, здесь надо усиливать. Скоро дальше радио Маршал, может, скоро с 1-го числа закроют в Telegram ча. С той стороны болх беш ма бу, здесь через Telegram закрыть е, уменьшить е, ослабить е бохуш. Цхьа хӀумаш ма лелош ма бу уьш цигахь по России. Кхечу каналаш открывать, а чу панча цигахь не просто сидеть там слушателем, выступать надо. Особенно кхуза Европе хьабаьхкинарш баций. Шаьш гур доцуш, пока лардала дезаш, гур доцуш, но надо говорить. Каждый должен в этот вписываться. А там сидят там 25-30 человек сидят, ИбрахӀим хьаваллалц бохуш, все молчат. Молчать дан ца деза. Жим-жим, каждый должен шеца и хомут тӀе а ваьлла, впрягаться должен. Болх ца бича, за нас эту работу никто не сделает. Да, величайшее творение человечества — это интернет. Къамел дан деза, дӀакхета деза нахана. Ну, для справедливости ради, цхьа шиъ-кхоъ из крайне радикальных более умеренно валийна ас, ши-кхо стаг. Но всё равно лёгок в этой топике. То есть окружение, у них окружение другие, точно такие же. Я их более умеренными делаю, но нет, вукхара всё равно уьш дукха ма буй гонда. Цаьрца конфронтацеш хуьлу церан. То есть как маятник, цхьа кхуссу, екъуш. Нормально это, будут двигаться потихоньку, и один человек, кхоъ потянуть, итт потянуть, это как геометрическая прогрессия будет двигаться, будет. Постирвай, а боху, культ смерти яц вай, и коьртачу йоьллина вайн. А, цигахь ялсамани ю, цигахь дӀадахча бохуш. И дӀаяьккхича. И дӀайоккхуш, и бомба без, с окружением надо работать. Чу веанчу, кхуьш къамел деш, выступать там нужно, говорить нужно. Ай, лучше ты, то ли по истории там. Каждый должен, и шеца направление, хьаласан бомба без. Буто там нормально, ши хьавеанча, цо чу ехкис. Конкретно сура, аят, сахих хьадийча. Суна и дешнаш хууш ма дацара. Со суна вара чу юкъа ваьлла. Уже там, цу тӀаьхьа бойла. Шайс, но, хьажа цӀа вола бохуш. Хийла баьхна сайга вола бохуш. Да, что-то удерживало меня. ХӀинца хасийца со ца вана. Цу юкъа до конца чу ца ваьлла цига. Я сам такой же был 4 года назад. Вист ца хуьлуш чу ваьллачун дукха акъ цецваьлла. Хилийш ма яцара бохуш, суна вийцина пайхамар иштта ма вацара бохуш, ма хӀинца вара. Я по себе сужу. Просто у каждого что-то цепляет своё там цигахь, да. А с культера ваьлча уже нормально, мы свободны, мозги там, и лучше видишь даже, свет этот лучше видишь. Цвета начал различать. Улицанах араваьлча. Цундела боху беза. Сацацоч. ХӀинца даже кхуза юкъе бахкийтинарш бац. Они многие потихоньку меняются. Ша догӀу ас меттехь на этой волне хиларш йолтӀа тӀехула цӀера болх беш хьан юкъ эцарш. Они даже меняются. Сулейманов поменялся. Сулейманов вац цу деш захватывать еш хилларг. Он уже тут просёк, что там, да, уже дӀайолуш ю культ, надо что-то делать бохуш. Тумсик поменялся. И дин дийцар декхе ма йийча йоцуш. Уллел хилларг вац. Но он вынужденно поменяться динарш бу царна юкъахь. Вынужденно поменяться динарш, но они тоже уже поняли, да, дальше. Все руководство поняло, на этой волне далеко не уйдут. Кстати, вот, бутуш чукъоьснера иза, типа, вот он говорит, вот, именно Тумсо. Вот вроде читаешь вот хадисы, вроде недостоверные, но они требуют переосмысления. То есть есть там наука хадисология, типа, цепочка достоверная, но тебе нужно, типа, это как бы освоить бохура цо. Это было прикольно. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. О, наконец-то. Ва Ӏалайкум ассалам. ФатӀ, Малд, Керчка, хьамди. АлхьамдулиллахӀ, иман чӀагӀдеш ду. Хадис, всё ещё хадисы лопатим, бохуш. Нет, да, какие-то сомнения что-то вызывает. Шу вовшах кхеча, муха хаьа, шу аккуратно стихаря раз, а чу а ваьлла, шавиг чу а вукху. Цхьа вов тата яц, стихаря дистхуьлуш Ӏаш ма ду шу. Тумсо сомненияш йолийла, танкъаша хьадисаш дийцина, дийцина, цхьа жимма сомненияш йолийла цунна. Ну, уже переосмысление. Уж полно, бусалба. Может, он действительно туда особо не заглядывал. Тумсо по методичке работает. Ты не понял, Бутов. Тумсо работает по методичке. А здесь руководство яц. Церан руководство яц, Тумсо руководство яц, у них там уже раз, а на этой волне у нас не получится ничего, да? А халя цыганаш ба не получится, надо пластинку менять. То есть всего, Лёха, то есть мы сегодня уже можем говорить о раннем тузике, среднем тузике и позднем тузике, как бы, да? Опущенном, даже, опущенном. Даже не о тузике, даже не в тузике. Эр хьайоьчу методичка тӀехь болх беш ма вара, он был радикальный такой, вуьйр хьавеана, кӀел де долуш ма вара иза. Потом потихоньку, потихоньку, видит, церца, он сам не, Лёха, согласись, шаши жизни, да, вацис. Он не хозяин своей даже жизни, он на работе находится, ему методички присылают. А там меняются методички, видит, на этой волне уже там нах лелур бац, уже заранее, они уже заранее посмотрели, как он нах лебен, дабл бац. Эта пластинка не пройдёт. И меняют пластинку ему. Лелур ма бац, он. Он бакъдерг деза, лелур ма бац. Это чё, дика къемат де ма ду. Это реально невозможно. Тем более война. Хууш ма дац иза. Но хууш ма дац иза, должное отдать. Должное надо отдать, он не путается в методичках зато. Это уже результат. Видите? Цига инзаре ма олу церан неразбериха дац. Методичка гала йолий церан. Ша шу дуьйцу ца хууш дац, ва ма дуьйций цара. А он хотя бы последовательный, как бы. То есть переосмысление боху Буто. Требует переосмысления некоторых, так сказать, тезисов. Ладо, ладо, вообще опасно, ма ду. Дера дис, дукха чӀогӀа переосмыслить ца да, да, тем къемат де ма ду, это чё, да. Просто невероятно хӀумаш ду хӀуш. Я лично даже намёком даже не подозревал, что такое там и присутствует. Честно вам скажу. То есть он хезам, хеза, он кхераме жен шош ду, Какая ваша любимая книга, говорит, Коран? А вы её читали? Не читали. Камасутра. Камасутра. 99,9%. Хууш ма вац, цхьа ма вац, там, моллар дийцина. Самое интересное, кху духа. И признаться дича, бусалба хуьлуш ма вац, и мой самый калд. Не, со Хьажи мурд ву, со бусалба хета, но, извини меня, и долу хӀумаш, Но ва оккхул чу Ӏаш ву, хӀинца бусалба вала там, я не знаю, там. Со бусалба ву, со Хьажи мурд ву, со сай зерашка лело, со сай Хьажи мурд, не сравнивай с бусалба, да. Суна и нормально хета. Но цигахь ди ола болу цара и бусул. Я не знаю, может быть, никакой нохчий вац, нохчий никакой не может, там, с кем должен, находиться не может. То есть никак не совместимо с ним. Я как бы уважаю чужое мнение, как бы, но и так далее. Но хьо кху чохь волу дукха хан ма ю. Хьо кху чохь волу дукха хан ю. Ты не можешь там находиться. ИбрахӀим, хӀун деш ву хьо? Вистхуьлуш ма вац. Переосмыслить дина я хӀумаш, переосмыслить дина. Хьо вистхуьлуш ма вац. Къаьхкаш ма ву хьо. Тобанах Ӏуьйранна са свежий хуьлу шуна, да, царна под позитивом. Пока свежий. Так что наслаждайтесь. О, Дела. Кхин хӀун ду, Лёха, хӀума ду йолчу? Буто. Чё нового? ХӀун дуьйцу наха? Прокурор сам хабар дийца зударша хӀун дуьйцу аьлла, элира цо. Эла со. Бакъал цига Аллах хила бохуш, тӀера йоккха марха кхабаьча. Баратохаш. Один чеченец останется в мире, но он будет свободен. Страховка, я же говорю. Воевать умеем, мы будем воевать за свою свободу. Воля есть. Тешан беккалон бохуш, да? Бережёного Бог бережёт, да. Ӏийсас, вай постоянный клиент, Ӏийсас, ву-кх, гуан, цигахь оха хилахь, ца хилахь, оха проиграть деш дац олий. А, да, да, да. На всякий случай. Да, ша мандаринаш йохуш. Ду де, да, ва, мандаринаш йохуш. Пенсия мандаринаш йохуш, кхузахь. Два с половиной раза, три раза поднимать до ша бохуш. Ва шук. Не, ну, таким макаром, если вот этой логике следовать, он таким же образом равнозначно должен и буддизм, и христианство, и все веры. На всякий случай, хули, если кто-то из них окажется в Узбекистане история, которая шокирует. А тут он одно выдал. Жуьгтий, христианаш девочку из седьмого класса. Я верю в Тору, я верю в Кадры и сообщения вызвали волну возмущения. Пользователи требуют разбирательства и напоминают о правах ребёнка. И цхьа тайа яле машен яцара мастерской, хьовсийша, хьагойтуш вац цхьа нохчий тӀе кӀант. ХӀун меттехь иконаш ю, хӀун меттехь ялш ю, хӀун метта чу бихкал. А, гина, гина, да. Гина, гина. Муха элира со цигахь? Яра ши бехкал, цӀалла метте. Ну, а, а, а. Да, да, да. А, шен хӀума хилийта дагахь вацара, ба, шайн бехк болуш. Иштта хила везаш ву-кх, полноценный вац аша хьадийцарехь, массо а агӀор. Бронь йолуш. Матрона Московская бохуш, да? Да, иза массо а чу дӀатоьхна хила везаш ву. Астагфируллах, боху, бакъдерг аьлла боху, цхьа кхо марха кхобуш, ламаз дина я боху. Дела дина боху, дира ма дац, да, боху. Не, хьо связи вала доху, воккха хьай дай со ой боху. Соьга марха кхаба ламаз де олучо дийр доцуш ма дац хӀума. Эй, ас муха до боху, варан да, хана да ма дац, да. Ай, хӀумаш дуьйцу, хьай связи вала доху, воккха хьай дай до ой боху. Атта бита молланаш цара боху ца деш. Хьайн ма луъу дехьа боху тӀаккха. Вай ас муха до сайн ма луъу молланаш бохуш, вай беха ма сайн моллан деш. Церан Къуръан тӀехь ламаз ас хьайла деш ду. ДӀавала, дела, дӀавала. Хьайн цхьа хӀума ала, хьайн связи вала доху. Вообще, баккхаче понятие ма яц, что дерьмо яц. Яц, цхьа ма ца хаьа. Вайна ца хиъна, суна. Вай цхьаьнгга дийца йиш хилар, шен Дала деза, дийца йиш ма яц. Юкъ проблема. И дийца дер ву оцу мир беш, мирш беш, кертара ара ву. Ой, дос. Пайхамар, ты пайхамар, Аллах, связь. Ва ас сан цалиш, Бухари, Муслим, Бухари. Шен вари де хӀун яьдинг хила цу шен. Ша шен вари де, вайс бо, собар де, бо, муджа, са чула кот бо, бо. А, бо, ша шен вари де цӀенна алц яхтил цу шен, ши мил вала. Полностью чо ежош, да, мугӀалим. Ин цхьа иш лехаш хир вовна вай, ва ми вутеш. Не, сура аят худун вар таха цхьа худун, я не мог отличать сура. Сахих, Бухари там, и худун. Хьадис хую, хьадис хую ба, хьадис хую. Вообще хьадис хую бо. И ху бо, вообще да, хую маца хьадис хую, Бухари хую. Ох, мама инка. Это вообще понятие ма яц, дерьмо хую. Цаьрга дӀайийта, вай цаьрга кху чохь дуьйцуш дерг, юранда дуй хуур, дуй хууш, Ӏаш ма ю уьш. Уьш тховрана уьйтӀа кхетта йиллал хир яра. Это? Ас юха тӀаккха бо, ша борша таггег, цӀахь ву шуна тхо, да. Ша борша таггег юьлеш шуна уьйтӀа гӀой, хӀара ша дерг дӀа а дийци, цуьнга и пайхамар ву алийтиш. Со последний пидорас ю-кх шуна цо и пайхамар тӀелацахь. Дуьло, хила, тӀе чӀока яккха мегар ду шуна. Просто ма вара дӀавийта цуьнга, пидорас ю шу пайхамар. Цуьнга аша и пайхамар ю олийти, со последний пидорас ю-кх шуна дуьнен тӀехь, юьло уьйтӀа гӀо, цӀахь ву шуна. Кхин сам дац шуьга ала хӀума. Ца, это, ца ешанчул, ца юмш дихиянчул, цо чо не удержится, цхьа нохчо. Цо ас дуьйцу гуьрунда ду муха ца ду-кх царна. И ма вара дӀавийта цуьнга уьйтӀа гӀой. Цо, цоьх мостагӀа дийр ду-кх шуна, цо ду, цӀахь ву-кх и. ДӀавийта цуьнга ма вара пайхамар. И пайхамар ву алийтиш цуьнга ша борша таг волчу. И хаа ма хаьа, там прекрасно, цу баккхийчара шайга ву эр ду. ТӀаьхьа рийбанца ала, послать бий болуш ма бу ша беш. Ну, Фотонов цецваьккхина со. А под оля косить на теш метта, ой, а, ма из. Давай, вот цецвала диса, ну, ма дац вот дуьнен чохь. Жок. Стенах цецвала. Как сен, сен, сен ца бусал бу лош волу. Сай зуькарш ладуьйгӀуш, сай нормально. Ашух. Да, то золото на оснаден. И хӀу ала децуна, ала. Ат пондар и иштта уш, и кӀайкуьйнаш болчаьрга ладуьйгӀа а бу. Ас бо дела, иштта хезна дӀавала бо. Диканиг къомал а веш, жу, ладугӀу, чо хула а бо. Хьо леран ду, ма ду, ладугӀу бо, дика къомал узи. ДӀавала, мел чӀогӀа го хьайгӀан. Ас ладуьйгӀу цара. Викинг шу а, викинг шу а, хойшина а. Впечатление чӀогӀа хуьлу. Да, на самом деле, инструмент лелош, хьоьжуш, да? И хӀора телефон чу лелош, жестч гуш. Телефон чохь дерг хӀума доцун ду, на самом деле, оциг на месте волчун ду. Да, да, живую хьажа долу, хьажа болу диканиг мел болчо ира хӀотта, да, до того. Шоу йо. А бусулба хилар дац лоьху. Это вахьи свыше. Ну, ты вторую сторону знаешь, и бусалба волу куда хууш ма ву. И раз вот как-то совмещает. И вот эта ненависть, вот эта озлобленность, она сработала так, что многие... Керта хьайиш, жига гина йо, жиж дасхайош. Аз керта веш, вот, зак, хьаво, эй, хабар хьамо. Я говорю, халат ло, аз керта, он кал цяло. Хо керта, он. Да, вена бох, сабаше балош. Ава, забар, воше, ачи коче бол, коче ца бол, бо, биш тугъяч. Хал коче бевеше бо, халат, халат ти баш, я, вот, тато байлош, бо керта. Оха приход тӀе хьала, хьало керто, хӀун кхал цхьаьнгара халат ло аьлла, керта дуьйцу цхьаьнга. И жиргӀа яц цара тухуш ерг. Буто. А цунах барабан ала, мел доккха дов йоккхур хаьа хьуна керта. Ду де, давай, давай, чӀогӀа опасно бу. Хьакъ гӀор долуш ма бу и жижигаш де. Оха TikTok чохь и каналаш ю кху зуькарш деш. Массо а, массериг подписано ма ву со. Ер куь ду, Лёха, вначале вай ещё та. Вай вначале хилча, куь вац, ер цара вначале чу вохуш хилларг вуй те? Я новый куь вуй те? Мертвый бу. Тухен курсант вари, офицер хьайдийти хьуна. Ну, вистхуьлуш ма, цо вен чӀогӀа вистхуьлуш вара хьуна, чу гӀерташ, там, чӀебарло вац. Как я вычислил, 15-м молсо вроде. Со уже цо цу хенахь кхерина. Со вообще чохь дӀавижа ваьхьаш вацара, хӀинца тӀаккха уьйтӀа хуьлу бохуш. СМ мичахь ву, мичахь ву ваха? Гуш ма вац. Сийсара чохь больнице бала дийча. И распрострал вац. И волуш вуй, канал йолуш вуй цуьнан, и, по-моему, распрострал, цо СМ талхина араваьккхина, иза вопрос дина, распрострал. Заглушить цуьнан канал, да, СМ. Реклама ни, цо юьйцург яц. Видать, хьалаьцна закрытый цуьнан канал ши. Внезапно гуча велира, внезапно дӀавахара бу. СМ дог этӀина дӀавахана ма вуй, цо цуьнга хеттара, цо куьйгаш лаьцна, мохь хьоькхуш, чохь хьера. Вот этот врёт, вот этот сейчас я вам докажу, бо. Зуда а яхана галваьлла вара иза. Комментарий еш яра ас цигахь цхьа. Зудчун цхьа семейный проблемаш йолуш хетара. Иза шен гӀуллакх дара цунна дан боху. Причём тут люди? Она мозг выносить ма ца еза, цхьа проблема хаза. Цу тӀехь слабый хиллера аьлла ерш дац цо. Дин тӀехь слабый хиллера бу аьлла. Цунна тӀе бехк билла ерш. Зуда дӀаяхарам цхьаъ дара. Доккха ма ду, и санчунга и яра. ДӀаяхарам кхетар со. Цу положение тӀехь галваьлла вара иза. Соьга йогӀур яцара, ден дакъа тӀехь даьрг. Переосмысление есть, то? Интересно, интересно, очень интересно. Тумсо уже шеко чу цхьа жим, уж полный бусалба ма вара, шу Ӏад йина. Брат Шмаков, вай бусалба шу бохуш бу? Пятигорскехь мел дукха йоӀаршка иман диллитина цо, дин тӀе оьцуш. Прямо оцу бассейн чохь бу? ХӀинца уггар иманисты, шариатисты пачхьалкхехь ву, 80% атеисташ болччехь. Мел чӀогӀа бусалба бу, а? Меон де цхьа яцара цхьа грудь тӀе куьг дилла лаьтташ вац и цхьана. Ас Пятигорскера цхьана красавица. Гури памятник юьйцу? Цига ваханча. Шайн луъург де, я здесь уже бохуш дац, а вы лошары там бохуш, аш лелаш вацара и Пятигорске. Вот так отдыхают нормальные пацаны, б. Да, да, да. Там лошары. Ещё он там, знаешь, дика ладёшь. А вы, блядь, лошары, овцы, блядь, овцы. Незаметно, да? Ой, бусалба дине ерзеш вара иза. Цу хенахь шуна ца кхийтара. Грехи отпускал. Грудь тӀе куьг диллина. Будённый иза тиллан бо, а Будённый кепка ю. Пулемёт яц, тӀехула йогӀу за кадром. И что интересно, вокхуниг жимма вег ши вместе ма вариш Пятигорска. Важа вар цига, дин дажош важа вар. Цани вайши цига. Или цо дин чу бохуш, вокхучо дин чу бохуш, жимчо дин чу рара бохуш. Иштта Ӏаш вацара. Леха, ас шайн канал тӀехь нохчий шайн язычество лелош бу аьлла. Со чувончан лаьцна чӀогӀа ма лаьцна. Ну, в исламе главным критерием является женитьба, чтобы, короче, это официально было, бо женитьба. А что, до прихода ислама чеченцы неофициально женились? Давайте закрыли эту тему, бо. Аз и дуьйцу лаьцна, тунзо, бо. Я хьадо квартира, я официально, я паника ваьлла богам. Да, яр бо. Ви суде. Милуй бо, цхьанца яха. Теперь я что, должен перед тобой отчитываться? Короче, полная ши скорость ца йолу. Шаьш дуьйцучун противоречие. Да, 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 да. Он отчёт елла еза вац ша бара со. Вот, а суна отчёт елла езар ма яцара, как раз таки, блядство йикхар, Ӏелал елаш, которого чеченского общества нету и не было. Это ислам, да, бар ма яр, блядство. Это хӀара ю вай юьйцуш как раз таки блядство. Разврат, блядство, молланаш шалар, шмарш, короче, МВД-н массарна кӀелхьара шалар, мин начальник полицин, отдел начальник, юьртдайшан, муфтешан, кегий бераш, короче, дола, и гӀала изан, охьахошна, аш цига ю блядство дӀайоьдуш. ХӀорш хӀокху Европе хьан тӀехь яхкина, хӀара проститутка чу иза блядство лелош, дӀалелаш. Дера юкъ, дера юкъ. Нел, бераш долуш зуда йохун чохь, короче, видишь ли. Короче, некъ хьавелаш ша долу да, ласам ху деш, хӀумаш. Диъ ду, я пхиъ дала бер а долуш. Да, да, одолжил брату. По сунне пророка. На спецоперацию. Давайте закроем эту тему уже, всё, ба. Дукха кегар даьккхина шу. Муш де сага вуй охчо, маршалла ду. Маршалла. Цхьа в рабстве берш, цхьа вац охчо, Ӏийса, кхин хила ма безара уьш. ХӀинца вене хьабахка безаш бу марха а лаьцна. Раб Аллаха мега хьуна? Ну, и ву-кх вайна везарг, мича ву? Салам алейкум. ХӀинца ара валаза волу СНБ ву. Раб Аллаха приветствую. Хьо ара ца ваьллера, ара ваьлча санна къамелаш деш ма вара. Не было такого. Не, цхьа на двух стульях, со вайниг ву. Ой, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. На двух стульях я бы не сказал, там намного больше. Такова жизнь. Нет, диван не бывает. Да, я Хаджимурт, я соблюдаю традиции, посещаю святыни свои. Ой, ширк деш вай гу хьо, ой? Не знаю, это тхан устазе хатта, если он считает это, то иштта ду, и нагахь санна цо дац у боху, значит и дац. За всё он отвечает. Мила, мила ва устаз, разно ма буьйш. Киши Хьажу. Киши Хьажу нормально так хила ба, хьалийцара. Цхьа лай ама. Имам Шамилах гӀоьрта там хилла, иза хилли. Ну, эти нюансы исторические я как бы не вникаю просто. Это, ну, на текущий момент сайн далуш дерг ду ас, как бы. Цхьа цунаш хилла бах, короче. Ма хьуна иштта ницкъ болуш ву аьлла теш вуй хьо, я иштта просто дешан? Да, мо. Дала шай, Везачу Дала шай ах ницкъ цунна дӀабелла аьлла, цунах теш ву со. Делан пурбанца ду массо а. Цунна 70 процент белла, сан хета. 70 процент ИбрахӀиман белла. ИбрахӀим вац 70 процент мусульманин. Аса бан, и ницкъ балара, цунна ах ницкъ Дала цунна иштта балара, иза нохчи хилара ма чӀогӀа цхьа дика сложиться дина обстоятельстваш яц. ВорхӀ миллиард юкъа именно ах ницкъ болу, Делигара ах ницкъ болу стаг нохчи хилар. Джанк аьлла дӀаелла бу, хӀара юхана, 50 процентов хьайниг юхана аьлла бу. Иштта ду иза. Так гласит история. Я согласен. Волан, а ты этот, может поинтересоваться, хьо иштта Хьажи мурда вац хьо случайно? Цхьа хьалха интересоваться деш, хӀуманаш лелам дина ас. Иштта Хьажи мурдашна хӀуманаш дуьйцучарах ма вац со. Ас боху, да, са нах кхета йолуш, зуькнага, зуькар хилча. Хьажи. Хьал цхьа жима волчу хенахь лелийна ас цхьа хӀуманаш, сан иштта готтар дуьхьал вац со оцу хӀуманашна. Вац, ваххабистчун последний бу со спискехь. Я до той вершины не добрался, боху. Оцу метте кхача ца велара со, сайга белла ницкъ царна. ХӀуъа дича цхьа инах тӀе ца лоцура сан даго. Цхьа а йовхо яц цаьрца царна, цхьа а марзо яц, цхьа а майралла яц цаьрца царна. Цхьа а нохчашца царна йогӀуш качестваш ца карийра суна цаьргахь. Это 100 процентов. А, хезий со? Хешу. Аса, царна улле ма вола, Волан, уьш чӀогӀа галбойла тилбелла нах бу уьш. Вообще дин связано бац. Аса бан цхьа хӀума мер дара ас. И ваххабисташ ещё моде бовлахь, задолго до их появления, Хьажи мурдаш буй, цара хӀара дин дуй, хӀара бусалба дин латта ма диний, хӀокху нохчийн латта тӀехь. Хьажи мурдаш хӀара бусалба дин латта ца динехьара, нормально дӀагӀур дара вай аьлла хета суна. С одной стороны, цхьа вон отношение яц сан Хьажи мурдашна. С другой стороны, эггара вай Нохчийчохь дин гӀелделлачу хенахь, эггара тӀаьхьара тасабелла лаьттина берш именно Хьажи мурдаш бу-кх, и дин дӀа ца хуьйцуьйтуш дуй. ХӀуъа дича. Дин аьлча, суфизм. Да, да, да. Ну, как бы, он дико хууш тера ду, я не вникаю, вот, тӀаккха сайн просто цхьа положенный, цхьа формальный динца иштта ду, иштта. Тут один вопрос только напрашивается. Тут один вопрос только напрашивается. Зная, какой ислам на самом деле, целенаправленно они это делали, или их тоже наебнули? Им тоже такие, вот вопрос. Царна цӀена дойша, и диларш цара йийцина, сказкаш, как обычно, муллаша вайн, там, маьждиге сала Лубянский, например, лоцу, кад чу йоккхуш, шу деъний бохуш. Умму Сулеймин бан, оцунах лаьцна, вот и вопрос. Дика дар. И вопрос ду цигахь напрашиваться деш. И вот хьажа буй, они всё прекрасно зная, сделали нашему народу наиб, такие, наеб. Или они действительно знали только то, что они рассказывали. ТӀаккха уже конкретно царна тӀе дӀадала йиш хилира сан любойчун, царех хаа хууш дина, вуьшта, короче, под вопросом. Ну, цхьа хӀума ду, тахана Цара дийцинарш туьйранаш дуй хаьа вайна, в любом случае, если бусалба дин ца дийцина цара. Цара язычество, христианство, и цхьа какой-то процент балбала, и смешивать деш, и дин ду баьхна цара. Это, да, суна бакъдерг дийцича, суна цара динарг кхин а доккха зе дуй те моьтту суна, хӀунда аьлча Ӏеха ма беллий вай нах. Цара ма-дарра дин дӀадийцинехь, цу хенахь послать бина хир бара уьш. Вайна вообще дин хьакхаьчна хир яцара цунна, цхьа хӀума виццехь дӀа Ӏадикина хир яра цуьнца. 100%. Тахана муха еза цуьнца Ӏадика? ХӀинца тахана любой нохчичун ша маьрша волу меттехь, и пайхамар шен мер кӀел гӀаьчна дӀаяьлла, хьан яхкера пайхамар еза, дӀаяла хӀокхура аьлла дезаш ву-кх, хьо вуьйцуш йоккха педофил пайхамар ю бохуш. Шен да-нана веччана аддогӀуьйтина, хӀара петух хьан яьллина коьрте яккха боху аса, дӀаяьлла хьо, хьо иза ши петух ю, шуьша опущенный аьлла дезаш ву-кх. Шен ала йиш ерг дера ву-кх. Хотя бы шега ма-ван, и цхьа а пайхамар яц, и опущенный, цхьа лелла цхьа тотакх ю. Къанне зудчуьнга маре а йогӀун, шен жималла цунна под каблуком чекхъяьлла, Альфонс грёбаный. Юха жоьлкал а лелийна, нах а байина. И караванаш лечкъош, кара хӀума а еана, пайхамар ю ала ша бохуш, нахе насильно. Это нехан кортош а дохуш, нехан зударий, бераш а дойуш. Йолаелла ял маньяк, террорист, насильник, душегуб. Это, лайш бохуш, там целые главы продажи, барыга, который торговал людьми. Бераш, зударий духкуш. До того буя аморальный пидорас ю-кх. Дела да ю-кх. И яц боху, цул йоккха пидорас ма ю. Эца хьадийша чохь, эца Къуръан-чуьра аяташкахь юьйцуш и дӀаяьлла хӀума яц боху, цул конченый ублюдок ю-кх. Цунна тӀехӀуттуш ерг. Ну, вай до, вайчаьрга вийцинарг и ма вац и. Ас мича вахана боху важа, важа чоьш хьавалаве боху ас. А и вац уже. Это, а что получается? Вай дайшна-наношна царна хьалха болчарна кхин а страшно наиб ю. Это Дела а вуьйцуш, Дала боху бохуш. Дала цхьа а хӀума ца боху, АллахӀ вийца везаш вара цаьрга. Хьажал, шу Дела хӀума а яц, шу цхьа языческий, шу дайша цхьа жахӀилш йийцина Дела Ӏад вита. Дала мукъалахь ма ала, иншаллахӀ, а цу хенахь дийна хьабаккха безаш хилла. Цу хенахь тӀаккха иццал шайгахь тиша хьал долуш ша дӀаделла хир дара цара. Хромой Тимур вуй кхера, брат Ас Тимур. Четвёртый цхьа хӀунерниг, самый чӀогӀа шатугӀуш халиф бохуш, вуьйцуш ву шуна кхера дин чохь. ТӀера цӀоканаш яьхна шуна цо, нохчашна заживо, и дин тӀелаца бохуш, и дерьмо. Это, а цу хенахь до того страшно доьналла ма дуй, шайн дайшкара гуш хьадайна. Уьш къарба вообще хала хир дара, цундела царна такие йина. Это суфизм ю царна нийсаниг. Аль-Газали, турецкий, иза мудак вай юкъаяьккхина. Нохчаш и тӀелоцур доций хаа ма хаьа, Аль-Газалин, туркашна, Ӏарбашна. Историческая память ещё не стёрта. 729 год из уст в уста передали. А дин хьадохуш яьккхина хьакхарчий, Ӏарш хьакхарчий. Не, зударш тӀе кхийча де олу, сутӀай де олу, айца. Подсознание, память ещё прекрасно сохранилась. Имам Шамил боху петушок и, юха имамат кхулли изий бохуш, и цу хӀуманна реза боцуш болу нохчийн элита. Юха хӀаллакйина тӀаккха дӀа чу тоьхна ю хӀара суфизм. Как обычно, элита хӀаллакйой. ДӀасалоккхуш верг дӀасалолли. Преследовать веш верг преследовать вой. Абарг Зелим, цунах Абарг винарг, и молла боху пидорас ю-кх. Нехан залло юкъа а кхойдина, как обычно, питана дина. Улле НКВДшник хӀоттина, яла а йохна, нехан керта а хӀоьттина. Шайн 100% и залло дийцина, уже дӀайига еш, нехан залло юкъа а кхойдина. Дера ю-кх, дера ю-кх вайна, хӀа-хӀа. ХӀинца хӀара хӀума ма дара шена дӀадойзинчу, дӀагойтинчул тӀаьхьа хьо тӀехӀуттуш ерг. Иза массарал йоккха дӀаяьлла пидорас ю боху ас. Дела вазлура боху, сайн чуьра схьа хьалдаллалц бохур ма ду. Соьга и ца бахийта цхьаъ вац. Ву боху хьажа, со дийна а волуш, соьга ца алийта хьовсийша. СНБ, хаттар ду сан иштта, пайхамар оцу хьадисашкахь ма вийцаре, признавать вай а, или цхьа вай нохчаш санна цхьа особо, цхьа своеобразный пайхамар ву хьуна, ву моьттуш ву. оцу Хьажас вийцинарг и пайхамар хилла аьлла хетий хьуна? Волан, соьга-м ца бахара, брат. И пайхамаран отношение муха ю хьан, Бухарис хьан ма вийцаре ву аьлла хетий хьуна, или цхьа вай нохчашна цхьа своеобразный пайхамар ву-кх вай вайга, иштта цхьа дика а волуш, иштта цхьа майра а волуш, чӀогӀа а волуш. И вай вега вац тхан устаз вийцинарг. Цхьа комаьрша а волуш, массо а хӀума шайга мел ерг дӀалуш верг. И ву-кх вайниг. Кхиберш суна ца бойзу. Знать не знаю. И знать. Иштта узнать дан интересно дуй хьуна. Хотя хьо группе чу хилча хьуна иштта вовшах хир ма. Пока некомфортно, Валан, пока некомфортно, сан цхьа меттиг баьлча хьожур ву со. Аккуратно, да. Со-м чӀогӀа цецваьллера хьуна и пайхамар вайзанчул тӀаьхьа. Суна ас ма бахьа, со жима волчу хенахь дуьйна и пайхамар цхьа чуть ли не Геркулес санна, цхьа чӀогӀа волуш, любой цхьа вай дуьнен тӀе хьалаьцча, любой герой вац, цул а чӀогӀа герой волчу санна, иштта номер один бахаш дӀа ма лелий со. Ткъа цхьа жимма цо лелош долу хӀуманаш хьан гучудийла дуьйладелча, хӀара ма ца хьан герой, хӀара наоборот, и жуьгташ тӀеяздина ву, Валан, и ма теттара. Жуьгташ тӀеяздина ву. Приколчу ечу ма вац, вац, иштта хета ма хета, хетий? Иштта олуш ду-кх, жуьгташ цхьа гал мел даьлла тӀеяздина, жуьгташ деш ду бохуш. Хезна-кх суна. Всё равно хьо претория ца деш ву аьлла хета суна, чисто цхьа приход тухуш ву. А хьадечу иштта цхьа къамел говор яц, иштта цхьа просто сихо вал, за рулём, брат, за рулём ву со просто, мне некогда, цхьа иштта интонацию выбирать, цундела сихо вал. Жуьгташ яздина хилла, а где истина, правда, маршалла ду шуьга, масала? Вообще без понятия, Ганнибал, вообще. Я не местный. Тахана оха чу баьхкина, иза цу чохь дац ца олу цара, хӀунда аьлча, и дац алахь, дин чуьра арабовлуш бу уьш. Они это прекрасно знают и готовят, жим-жим, цхьацца ког боккхуш, репат чу хьадалош йийцина схема ю. Цхьа хьадис, цхьа аят къобал ца дахь, бусалба хуьлуш вац цара, цу тӀе хьа ма кхоччура вай. А там они себе пути отступа не оставили сами. Передоз йина вайн. В спешке. Сейчас, короче, в момент, когда уже нужно вывести войска, герз а дитина, цӀена шарипат дӀахӀотто, муджахидаш чу а хецна, цу чохь Афганистанехь дерг, и картина дуьненна дӀагайта, цунна кечам беш бара шун, шаьш Ӏад буьту нохчий, Ӏад бита ца бараш, хьовсал, оха эр шарипат тӀехь бу. Дуьненна тӀехь юьйлалла лелаш ма ю уьш, тхо шарӀ хӀоттош ду бохуш. А хӀинца шаьш за хвост европейский спецслужбаш лаца йолаелча, оцу чохь шаьш дӀа ма йовзийтиний уьш, петухи уьш, хьан болх беш ю, ю. ХӀинца демократаш, либералаш, феминисташ, правозащитникаш, политический блогераш, импотенташ хьарах ца хуьлуш хӀума ца йисана. А хӀинца чунна дезахь, ца дезахь шарӀ хӀоттор ду бохуш, дестан къамел деш яра проституткаш. ХӀинца юхадийца яхьаш яц уьш цхьаллиг цхьаъ. А тӀе пӀелгаш белла хьошалла доьду, опущенный хилла цара полностью. Это, дера хилла, дера хилла. Дезахь, ца дезахь хӀоттош дара и селхана. ХӀинца соьга хӀума далур дац, ас ца боху. ХӀора маьрша ву. Свобода слова, выбора. Это, ага, кара нуьцкъ балаца дика ду шу зудчу. Кхин шу кара нуьцкъ ца баийтина, Дала мукъ лахь, вайна тӀе вазар вай. Вай дийна а долуш, аша кхин къоман тӀехь и ца леладечу. Шу несколько пожизненно йохуш ю шу ублюдкаш. А пропаганда а еш, юьйлале эзаршка кӀентий баийтина. Без вести пропавшие, пыткаш. Чубохкийтина за терроризм, экстремизм в Европе, в России. Ас машалла, эргахь чу ма бохкийтина нохчий кӀентий, оха дерьмо тӀе ховш. Это с панталыгас бит бина. Шаьш хӀу лелайо шайга юьйцуш, шайн денийн, наннийн тӀехь дуьхьал баьхка доьзалш. Дера баьхка, дега, нега ла ца дугӀуш. Сан сайн накъостий да полностью ах агӀо сецца, инсульт, инфаркт, и доьзалхо, иза тӀехиъна, иза дерьмо тӀехиъна. Кхин юха ца воьрзуш, ветара цо ша. Это ах агӀо сецца, инвалид хилара цо. Иза доьзалхо бахьана. ЧӀогӀа дукха везаш, чӀогӀа бакъахь кӀант вара хьуна. Юьртана а, массарна а вевзаш, чӀогӀа дика кӀант, массара чӀогӀа хьастош. Аша дӀатуху дукха нах тиша ма бина, аша дукха дайша, нана ма белхина аша. Шуна и хӀинца схьа, наьдинг юхане шу къоман да, хӀа, шуна и дитиш яц. Шу вообще на весь мир люстрация еш, ублюдкаш ю шу. Это шу цхьа а къинхетам хьаса боцуш, цхьа а адамал. Просто ахча, коварство, варварство, шу шайла лицемерие, шу блядство, аша тӀеяхьа хьо къоман мел дина зулам эршо ма ю, гергарлонаш хедина, юкъаметтигаш вухана. Дуьне мел ду даржа ма дина ша къам. Шуна иштта дитиш яц. Дала мукъалахь, шуна дуьтур дац. Шу полностью, шу тӀаьхье несколько ваше поколение вообще ни одну государственную должность занимать не должны. Несколько ваших поколений вы жалких. Шу тӀаьхьенна тӀехь дита деза цхьа жима. Чтобы другие, дагадогӀу шуна, хӀорш хӀинца балха сенца оьцу Ӏедал балха. ХӀокхеран дайша нохчашна зулам дина зеда тӀе пӀелгаш хьежадайта деза цхьа жима. Это, чтоб другим неповадно было. Шун дагадогӀу шуна хӀокхеран архив шайга кариъча йитина. ХӀун ди кхара шайна дитча? И ду кхара, аьнна баркалла. ХӀинца бусалба боцург нохчи вац бохуш, цундела юйла лелаш ю-кх. Цу хенахь люстрацийн шайла архиваш рассекретить дина, массо а районе охьаяккха езаш хиллера ублюдкаш шайн фамилеш, цӀераш царна. Оцу хенахь тӀеман дуьхьал берш бац. Оцара коттар чӀогӀа ваха дисча хилла бах вай цӀа. Уггар чӀогӀа Ичкерин дуьхьал хилларш бац. За Россию, за Русь тӀом бинарш бац. Уьш бу бахана цӀа уггар чӀогӀа ваха дисча. Дела шайн бовда меттиган ца йитина хӀунда. Абсолютно бовда меттиг яц церан. Иза Россица дерг чекхдаьллачул тӀаьхьа абсолютно хӀокху дуьнен тӀехь ловчу меттиг яц церан. ХӀунда аьлча церан преступленеш полностью шадерг на бумаге дӀа а йоӀуьйтуш, хӀора пачхьалкх уьш мича ларча, уьш хьаоьхур йолуш ю. Это, дера ю, де цхьа а ахчано, цхьа а фамилеш шийцарх, царна уже гӀо хир долуш дац. Цхьана меттехь дуьнен тӀехь ловчу меттиг яц церан. Жуьгташ муха йира Моссад, вай МосОд аьлла дуьйна, цхьа организаци. Дуьне мел ду дӀа хьалахьур ю-кх уьш. Уггар чӀогӀа оцу чу дӀа чу ваьржаш верг, суна бойуш хиларш, иша цхьа, аса, хӀинца цхьаъш бийци ас, тахана суна ган а гуш вай цӀахь гуш долу картина дуй. Хьадийцарехь, уггар дог цӀенвег вац, цхьа доверчивениг вац, и ву-кх уггар чӀогӀа дин чохь верг. Цхьа жимма а кийрахь сомнени а йоцуш, цхьа дика верг, цхьа дог цӀенвег, дӀааьлла долчу хӀуманах тийжаш верг вац. И хӀу хӀума, уггар чӀогӀа маьждиг чу оьхуш верг и хуьлу. Уггар чӀогӀа дин дезаш, и пайхамар хестош. Дин довзуш ца хуьлу и. Ну, чӀогӀа и пайхамар везаш хуьлу-кх. Цхьа жимма кийрахь сомнени, цхьа сомнени йоцург, цунна цхьа а шанс яц, суна хьахетарехь, оцу цӀахь Ӏаш верг вуй, цунна кийрахь сомнениш яц, он пропал. КхидӀа цхьаъ а байта, кхидӀа кхаьрга ца леладайта аьрдур ду-кх вай. Аьрду дика байъеш. Кхин байа вай, кхин ца байийта. Аьрду. Машин уже Европехь, европейский вайн куьг кховдийна къаьмнаш тӀехь букъ ту вай тамаш. Европе хойшан голлац, маж вашин, короче, шарӀ деза тхуна. 30 шарахь демократи йолчохь йийшина ахкама, ин шарӀ де вообще эхь хета, хета шун цхьанне ома. Вообще шаьш хӀу юьйцу муха хьаьжна. Хьо багахь хӀу юьйцу, хьо лела хӀу деш ю хача эль. ШарӀ долчу дӀавода, хьо ницкъал сетош ю кхузахь. Короче, кхузахь Аллахьи аяташ мерза ма йи кефирский харчиш. Ца лаьа, короче. ТӀаккха тхуна какого чёрта хӀоттош ду, хьо шарӀ долчу дӀа ца волчу, хьан Ӏуьрг дӀа а саций, хьан тӀе хӀинццалц санна. ХӀинццалц ма Ӏийна хьо 30 шарахь, Ӏуьрг дӀа а саций, йистхила а ца еш. КхидӀа а иштта дӀалела, хьан и ши пӀелг белларг дӀа а къовлий. ШарӀ дезий тхуна, шарӀ ца дезарг е езий, Аллахьи мостагӀий, вообще цхьа а таг яц шуна юкъахь. Дела дахьа ца йолу шуна юкъахь, случайно йолий таг. ЦӀехь беш, зикар деш ваьлла, дӀайуьллу хӀумаш ю олу кхара. Со муха веш зикар дечерах. Представь де, татар грёбаный. Ламай юкъа хӀинца жига. Ой, дӀайолу хьан Татарстане вай, цигахь хӀоттаде шарӀ. Тумсо ю, цӀахь йолчун ала дезаш хилира кхаъ Тумсо. Наркоманаш, алкоголикаш дӀайуьллу хӀумаш ю зикар деш ерг. Цо вайна аьлла, хьан крыша игарш Маков барона. Это, цо вайна ала дезаш, хьан игарш Маков царна дӀанисвар варо цара. Это, цу хенахь ала. Швеция вахийна, короче, зикар деш шуна аьлла. ДӀайуьллу хӀумаш цхьаьна ю, шу шайиш, шу пайхамара, шу вай дин дохьуш яьккхинарш, шу вай дин дуьйцуш лелаш, шайга шайга юкъа дӀаяьлла хӀума. Де докъа йоху шу вайн йоху. Я не признаю это чеченское. Бред какой-то. Пёс смердячий, бля. Не, шай уже чекхдаьлла, даьлла мотташ, дӀахецна, короче, в себя поверили. Это, рамсы попутали, олий. Ну, хӀинца хьажал, хӀинца мел дика бу, даьтта хьакха сам боху хӀинца. ХӀинца шай цӀергара арадолург лардо, мел дика лардо хьан хӀинца. Беш ма бацара уьш, хӀинца. Вообще беш шайга дуьйцу. Нохчи хилар важно ца хилча, шаьш цхьана арен царна нохчи бу хӀунда олу цара, просто бусалба бу хӀунда ца олу цара. Вот, вот и боху цаьрга. Дела да эр дац цаьрга, цхьана дац цхьа. Прикрытием нохчи оригинал этим прикрываются. Сулеймановс дина къамел хьажа просто. Хьо чохь ду, хьо кхеран ша боьхалла хьадийш яц, нах баъбар дуьйцуш. Уьш, короче, шена хьахезча, охьахиъна хӀун дуьйцуш вала. Не вошедший сборник. Русский поэт язйина дерьмо яц цунна, ваша вайти ца деш, и сам боху. Вай нохчи дайша, шен чӀирхо вац, и шена тӀекхачале бохуш, чу а лелхаша, шен чӀирхочун нана яц, нуьцкъала цунна тӀе а ветталуш, нахош долуш, и чӀир йитита лелла боху. ТӀаккха хӀинца просто цунна дуьхьал кхаьчча, юьхь дуьхьал шача тоьхна, со бехкар бу-кх буй, хьан йола хӀокху опущенный грёбаный. Цо и долуш дуьйцуш даларна, цхьаъ дара, и доцург ма дийца ма боху вай. ХӀокхунна хьадийша чохь дан ма ду, хӀинца экран дӀахӀоттича, шаберг нах баъбар, вай хӀун яздина. Вай хӀокху ду, кхуш Сулейманов, хӀокху хьажа ублюдок, хӀорш ас яздина ду, я тхо дайша яздина ду, я русский Иванас яздина ду. Де докъа тӀе йогӀийла шу. ХӀара дерьмо цӀанъян гӀерташ, тхо дайшна тӀехь аш доцург дуьйцур дац. Кормление грудью хӀокху хьажал, взрослого дона хӀокху хьажал, Сулейманов. 7-я глава Сахих Муслим, хьадисы пророка. Хьажал, моккха къанвелла стаг, мажжаьлла волу стагана нах баъбар дуьйцуш ду. Борода дуьйцу аса специально. Так. В чужом глазу бревно аьлла цхьа гира хьуна цо, и пример мо ялар, и Да, нохчи да. ЧӀирхочун иза. Окх ду-кх, сообщается, сказала Зайнаб бинт Умм Сулейм, что Умм Сулейм, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне бы не хотелось, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Айша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бин Сувайд пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Она сказала: «У него же растет борода». Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдет с лица Абу Хузайфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я это сделала, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». То есть, хӀорш мел дукха ду хьовсийша, целый главаш ю кхузахь. ХӀокху хьажа тӀаккха хӀокхахь, Ӏайшат йоху нана. Кормление грудью. ХӀорш дукха ду шуна хӀокху чохь, чудовищ, ша-ша дезаш. Ас сайн цхьа хаза хеташ вайн ца дезаш хӀокху чуьра. Цхьа хазнаш. Сахих Муслим. Книга «Кормление грудью», хадис 1444, 1478 глава. Кормление грудью по причине голода ребёнка, приход товш, один скобка. 1455. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек». ХӀара мила вара чоьш? Чёрт его знает, аузубиллах. Ему не понравилось это, и по выражению его лица я поняла, что он гневается, то есть пайхамар оьгӀазвахана гина хьо. Я сказала: «О посланник Аллаха, он мой молочный брат». ХӀинца хӀун дийр ду аьлла пайхамаре. Тогда посланник Аллаха сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливаемым считается, если он утоляет голод». Этот хадис с другим иснадом, подобным предыдущим, кхин а ду шуна, Бухари чохь ду боху вай. ХӀокху тӀаккха, тахана хьовсийша мел хаза название. Об одном или нескольких Так. Чо хаза название, чо шен бахьан болуш? Груди. Да я знаю, да солнце. Хадис, иза груди, иза оцу хӀуманашца связано, иза гергашна хадис йолуш ма дац. ХӀокхун название хьажа просто, Сахих Муслим. Глава 5. Об одном или двух посасывании груди. Просто название йолуш. Кормление грудью. Цхьаъ хила йиш ю цигахь, шиъ а хила йиш ю. Къаьхьа ма ду чохь дерг. ХӀокху цхьа кеда чохь аьлли, хӀун аьллинга аьлли, молочное родство. Одно или двух посасываний груди. Къаьхьа ма ду шо чохь. А хӀорш хьо чохь долуш, ша хӀара суна доцуш дерг дуьйцуш йоху, нохчийн дайшна охьахиъна. Хьо чохь дерг ма дийца бохуш, хӀун бохуш. ХӀинца доцуш даларан цхьаъ дара. Сулейманов, иштта хьагайтахь, хӀун гина хьуна тхо дайша хӀун лелийна? Яхкелла суьйле хьо ма ярел, ублюдок. И оцу ялош йолу и книга, и автора Рамштайн вара оха чохь цу хенахь, тхо хьовсинчу хенахь, и книга язйинарг цхьа нохчи ма вацара, цхьа суьйле валахь, толи цхьа вомар, и автор вац, и чӀир екха веача нохчи зудчо иштта цхьа накхошна тӀе кхойдан и чӀир юьтуш. И как раз таки Сулейманове дайш бу-кх и нохчи бех бахьача хӀумаш яздинарш. Именно суьйле бу-кх. Сулейманове дайш бо мудазонаш ю-кх уьш яздеш, уьйле лелаш. В угоду русским. Ну, тахана шайна и къамелаш деш, и Сулеймановс дӀагайтчи, хазичи, цунна улле хуьйшуш лелаш йолу, за мила вара ва? ХӀун вара цуьнан цӀе? Аслан Масхадовн кӀант вац, Анзор, хьо а яц стаг. Хьан да ветанаш бохнаш. Хьо тахана и хӀумаш юьйцуш, уьш лелаш, хьо царна улле хиъна лелаш, хьо вообще ши копейка мах бац хьан, Анзор. Опущенный нах цара. Шайна езачарна хьалха йоккхуш лелош ю хьо, дебил грёбаный. Хьан да кӀел а кхоьссина ветанаш бохнаш ша беш. И Закаев вон, и Сулейманов вон, и ша шариӀат дуьйцуш йолу проститутка вон, хьан да ветанаш бохнаш. Хьо тахана цаьрца охьахуьйшуш, церан помойкаш тӀе вуьйла лелаш ю хьо по-дружески. Дебил. ХӀинца оцу Ӏарбой хьафизаш, нохчий боцуш, оцу дуьнен тӀе хьафизаш бан ма буй шорта. И Ӏарбой хьафизаш бац, и церан бераш, царна перевод еза ма ца еза, уьш тӀехь ма кхуьу цу Къуръан тӀехь яздинчунах. Оцу берашна муха иштта марздо те цара, и дин тӀекхуьуш вац со, оцу тӀехь ма дарра царна гуш хилча. Ӏарбой бераш дац, царна муха марздо цара и дин, царна ма дарра хьагуш хилча оцу Къуръан тӀехь дерг. ХӀинца лоьхуш кхин хазнаш ма карадо чохь. ДӀавоьдуш хӀокху хьарахь хӀун карийна. Сахьихь Муслим сборник чохь ду. 24-го, дозволено совершать половой акт с кормящей грудью женщины и нежелательность прерывания полового акта. Азаль. ХӀокху ду. 1443. Сообщается со слов Саада ибн Аби Ваккаса, что однажды к посланнику Аллаха пришёл некий человек и сказал: «Я извергаю семя не в лоно своей жены». Посланник Аллаха спросил: «Зачем ты это делаешь, дебил?» Этот человек сказал: «Я боюсь причинить вред её ребёнку или её детям». То есть, шен зуда яц шуна, её детям, её ребёнку боху, наложницу шу. И посланник Аллаха сказал: «Если бы это было вредно, то это не вредило бы византийцам и персам». Просто пример я нашёл, дебил, ари по поэма решена. Просто хӀокху боху, слышь, если бы это было вредно, боху, то это навредило бы византийцам и персам. Хеташ хӀокху, хӀара ю хӀара пайхамар бохуш аьлларг. До нах кху до хьожий, цара дийриг, я царна дуьхьал дерг, жуьгташна, наоборот, дуьхьал дерг деш хилла хӀокху. 1442 сообщается со слов Джудама бинт Вахаб аль-Асадия, что она слышала, как посланник Аллаха говорил: «Я хотел бы запретить вам вступать в половую близость женщины в период кормления грудью. Однако потом вспомнил, что византийцы и персы поступают так, и это не причиняет вреда их детям». Просто представь, даш, хӀара ю хӀара пайхамар ю бохуш, цхьа хӀума хууш ю ша бохуш, ял придурок грёбаный. Кхин а ду шуна уьш, деша шайн, муьлха. Сулейманов, хаза хьадисаш ду хьуна чохь. Кормление грудью взрослого, гой? Дукха ду хьуна чохь. Ого, вообще хазаниг ду. 1944. Сообщается, что Айша сказала: «Аяты о побивании камнями и про 10 больших кормлений были ниспосланы, и они были записаны в моём свитке, в моём свитке, ладогӀуш, который лежал под моей кроватью». То есть Аллахьа аяташ тӀехь долу свиткаш хӀокхунна маьнги кӀелахь Ӏуьллуш хилла, нохчаш долу шифонер цхьа лакха бохьа ткъе шар шуй охьарчош лелийнарг, Ӏайша маьнги кӀелахь Ӏуьллуш ю цхьа бидалахь. Когда же посланник Аллаха умер, и мы были заняты по поводу его смерти, в дом зашёл ягнёнок и съел их. Шейх Альбани сказал: «Хороший хадис, хасан». То есть, Аллахьа аяташ тӀехь долу свиткаш Ӏайшата маьнги кӀелахь Ӏохкуш ю. Представь, даш ма чӀогӀа леррина лелийна, цара лелийний. Тера хета шуна, нохчаш санна ял хаза лелийна царна дӀа а лачкъош, маьнги кӀела. И тӀехкхуьуш, и цара и постельная сценаш еш болу маьнги кӀелахь муха Ӏалдина цара? Ю, ю. Санта-Барбара еш йолу бохьа Ӏуьллуш ю хӀокху ша аьлла аят, ша аьлла Аллахьа, священный Камасутра, массо а хӀума. Север, хьаллатий, 026, алло, 029, север, приём. Хьуна хӀун аьлла хета со хьадисах? Иштта Ӏайшата маьнги кӀелахь Ӏуьллуш ду-кх Аллахьа аят тӀехь долуш, о 10 кормлениях. Йо, пайхамарс до пяти снизить, ну, представь, Аллахо иттаза вакхаве аьлла хилла, пайхамарс дӀаяьккхина пхиаза тоьар ю, короче. Нахоша охкур ду цара дукха даа аьлла. Пайхамарс запретить дина, Аллахьа 10 кормление дӀаяьккхина. Газо дӀа а йиъна кхин тӀе, Дела дисар. Мича ву, 026 мо, нерван севере ду. На моём свитке было написано, да? При жизни пророка цхьа аят дӀадазийна дац шуна. Цхьа хьадис, цхьа аят. ХӀара хӀокхуьнан был записан, коза съела. Пайхамар веллачул тӀаьхьа 50-60 лет даьллачул тӀаьхьа вайн даздан долийна дац шуна Къуръан. 180, 200 лет даьлча бен дуьххьал хьадисаш дац шуна долийна. Уьш тӀуьллаги чуьйла лелаш ю шуна шайша. 100 лет бен дац шуна целому Корану. Ша долу сура, аят тӀехь долуш Къуръан дан а дац шуна 100 шо долуш бен. Тахана вайна гуш долу Къуръан дуй, который мы сегодня видим. В таком виде нету ни одного Корана, которому больше 100 лет. Дерьмо вонючее. Цхьаболчара вай цӀа, вай дайша Къуръан задолго, ещё до того, как, ещё пайхамар волчу хенахь дуьйна и Къуръан хьа а деана, и Къуръан доьшуш хилла бах, тӀаккха мичахь ду и вай цӀахь хилла долу? Цхьа Къуръан латта боху доьллина, я цхьанхьа дитта боху доьллина, цхьанхьа хила ца деза и Къуръан сохраниться дина вай Нохчийчохь? Дела вазлура ца хилла. Иза а еша хууш ца хилла, еша хууш еш и суьйле хилла. Нохчийчохь догӀма доцуш ма вахана и Ӏарбо мотт Ӏамийна, и дерьмо йоьшуш ца лелча. И шена хуй хиъначул тӀаьхьа, и меллаша охьа а кхоьссина, йитина нохчийн бойза суна, хӀинца а даже. Египтехь доьшуш хилла цӀа а баьхкина, йокъа меттехь совца а соьцуш, просто забурить ца дина, шайн чу а бойла Ӏаш. Это, дера бойза. И дерьмо йихийна. ХӀокху до дешан нах охьуш бу баьхна йолу хьерий, цу чохь как раз таки вай санна дерьмо ю бохуш еш бу кхара ахьаш 100%. ХӀара гучуйоккхуш берш буй, хӀара дӀайовра, цхьа хӀара дерьмо ю шуна баьхнарш бац, уьш бу кхара цу чухула чекхбаьхнарш. ХӀокхунна тӀе Ӏакхийна. ХӀара цхьа а дин яц шуна, хӀара дерьмо ю шуна баьхнарш бу цу чохь байинарш, цхьа а молланаш бац. ХӀинца цхьа 100 эзар, тысяча эр ду-кх вай, цхьа 1000 лет назад вай дайшна хьа а веана, цхьаммо иштта грудь царна кормить веш, иштта цхьа ваша ван веза олуш, и къамелаш деш хилча, ма чӀогӀа приход кхийтар яра царна, дӀавала, дӀавала аьлла. Есу мео, а дуьйцурш ду десунаш аьлла, дӀахьажор вара цара суна хьайта. ХӀинца а тахана и дӀадийцича, шен хууш долуш а тӀелоцу тахана молодёжь вай санна долу хӀума. Грудь царна кормить вара а тӀелоцу, и рабыш царна ой хьазвалар дац, и им тахана хууш цхьа а ву моьттуш вац со бакъдерг дийцича. Рабыш царна ой хьазвала мегаш хилла, оказывается. Мархи баттахь желательно иштта цхьа гена ца волуш, цхьа меро ой хьазваьлча. ТӀехьа чу моз иккхина, и моз ара иккхича ламаз керара долуш ца хилла, или керара долар иза, и мозо хӀун дан деза тӀехьа чу иккхина, ламаз керара далийта. Цхьа Ӏилманаш цкъа дийцина хаза дац суна, со жима волчу хенахь дуьйна. Ӏилманаш хӀунда ца дуьйцура те вай цкъа? Сахьихь Муслим чохь хьадис ду, пайхамар марха бутт болуш, багахь марха а долуш, шен зударшца царна обнаш йолуш, баржо юьйлалла лакха, короче, Санта-Барбарш еш. Пайхамаре ша сдерживать волу вара боху чӀогӀа. Уверенно вара боху шен сецалуш, я говраш, 30 лошадиных сил сацалуш вара. Просто ойла е, муха йийцира. Ва соьга-м дӀа а хьаьжча, дагадеъча марха ду баьхи, шайн ден дакъа теха даьржаш. ХӀара ша пайхамар ю боху, цаьрца сасар ца деш, йолаелла лакха багахь марха а долуш. Просто ойла е шен зударшца царна. Марха даьсча ой хьазвала ца мега моьттуш ма лелла кхузахь. Ва Делла, марха бутт дӀабалла. Марха баттахь даьржаш, Ӏад Ӏан веза те моьттуш. Делла лакха. ДӀа а хьаьжча, дагадеъча марха ду баьхи-кх. Зикр марша догӀий, ма хаза хьехамаш бу аш беш. Дела марша, Дела, дин ма дара дийцаш ду-кх. Лечкъа, тха дӀалечкъина. Интернет чохь ю и хьехамаш, бац, эгги хьадис уьш. Скрыть ца деш, чу кхийсина цара уьш. Сборникаш чохь хьадисаш ду уьш, уьш лечкъо йиш яц, дӀадаха йиш яц, хӀокху дукха хьажал экран. Поиск хьадис, Сахих Муслим. Книга о посте, хадисы 1079, 1170. Разъяснение того, что поцелуи во время поста не запрещены тому, кто может сдержать свои страсти. Машалла. Ну, кладу, сказал. 1106. Сообщается, что Айша, да будет доволен Аллах, сказала: «Во время поста посланник Аллаха целовал своих жен, после этого она засмеялась». Хи-хи-хи. Чё, хаза хӀума ду хуза? Сообщается, что Суфьян сказал: «Я спросил Абдурахмана ибн Касима: слышал ли ты, как твой отец передал от Айши, да будет доволен Аллах, что пророк целовал ее, соблюдая пост?» Он помолчал какое-то время, а затем ответил: «Да». Сообщается, что Айша, да будет доволен Аллах, сказала: «Соблюдая пост, посланник Аллаха целовал меня, однако кто из вас владеет собой подобно тому, как владел собой посланник Аллаха?» То есть, кхечарна мега бохар. Посланник Аллаха санна шен говраш сацахь. КхидӀа а ду кхуш. Сообщается, что Аиша, да будет доволен Аллах, сказала: «Соблюдая пост, посланник Аллаха целовал своих жен и ласкал их». Послание. «Однако он владел собой лучше любого из вас». У, мачо, бля. Мачо хилла хӀокху, ласкать деш, зудараш сосать ца деш, марханаш кхобуш вара пидорас грёбаный. ХӀара пайхамар ю бохуш верг. И рузбане воьдучу хенахь тӀаккха и полностью дуьйцуш там бац, цхьа сперма визан ма хилла, и чӀогӀа сдерживаться. Далла соскребать деш. Айшат соскребать, махьар хьокху. Тихи хьорса дӀавохучу луьйш цхьа тӀелгаш тӀехь. Во имя Отца, Сына, Святаго, муха йолу, тихи туху. Рузбан дийнахь цхьа жима сатоха мегаш ца хилла те? Ну, сообщается, что однажды Умар бин Ибн Иби Салама спросил у посланника Аллаха: «Может ли соблюдающий пост целоваться?» ХӀун хоьттуш боху иза? Посланник Аллаха сказал ему: «Спроси об этом у нее». Просто хьаьнга хоттуьйтуш ду иза? Умм Сулейм. То есть шен зударшка, цаьрга хоттуьйтуш ду. И она рассказала ему, что посланник Аллаха так делает. Тогда Умар ибн Аби Салама сказал: «О посланник Аллаха, но ведь Аллах уже простил твои прошлые и будущие грехи». На это посланник Аллаха ответил ему: «Поистине, клянусь Аллахом, я самый богобоязненный из вас, и больше всех вас страшусь его», то есть Аллахах, шу массо а чул чӀогӀа кхоьру со аьлла хӀокхо. ХӀара Умм Сулейм вуй, хӀокхуьнга дуьйцуш ду кхо, ас хьайна хӀун дора дийца бохуш. Ас представь де, хӀара хоьттуш верг вуй, хӀара кхунна да хуьлий хӀара Умар ибн Аби Салама? Дера хуьлу-кх суна хьайта. Хьайга хатта аьлла цо, хьайга хатта аьлла цо. Ас хӀун до, ну, и ду-кх, короче. Цо дика дуьйцур ду. Это сон дӀахо луьйчу ду. Али, гӀаммел йолар цхьа интересно, а гучу волуш ву и шен. Издеваться деш хилла и оцу Ӏарбошна тӀехь сун. Ну, приход тухуш ву кхара законно. Приход тухуш. Ну, сообщается со слов Урвы ибн аз-Зубайр, что Аиша, мать правоверного, да будет доволен ей Аллах, сообщила ему, что, соблюдая пост, посланник Аллаха целовал ее. Сообщается, Аиша, да будет доволен Аллах, сказала: «Посланник Аллаха целовал своих жен в месяц поста». Уж дукха ма ду уж, это дакъа дина ма ду уж. Оха целый главы ма ду уж. И просто можно или нет, аьлла, дӀа ца дерзадеш, и шен внутренний эротику ма дара. Ду-кх, правда, дакъа дина ду-кх уж. Держаться, ну, Держаться ду цо бохуш, сатохура цо бохуш. Да, и подробности, постельные сцены, хӀун дан юьйцуш ю, просто можно, нет, аьлча дӀадаьлла ма дуй. Хьо дешаш дӀавоьдуш, хазачарна тӀе. Ну, хоьттун долу дела, олий, амма хаалу сал, хоьттун долу дела, дуьйцу цара. Вай цхьа тётя ю кхокхера, лийчар тӀера доккхуш, йоккха схадна яьккхина цигахь. Пайхамар йоӀ ю цигахь 18 шо долу, шаршу лаьцна Ӏаш. Тётя ю, куян ю, короче, тётя дӀадуьйцуш ю пайхамарс хӀун йилора, пайхамарс куьйгаш мича хьаькхира, пайхамарс ваканеш муха ловзира. Короче, и ша долу хьадис дуьйцуш тётя ю, короче, дӀадуьйцуш массаьрга. Пайхамарс хьалха хӀун йилора, тӀаьхьа хӀун йилора. Хьенан тётя ю? Ас хӀинца бара экран хӀоттам хьалха. Пайхамар 18 шо долу йоӀ ю. Сунтхой, лулахой, марзхой, шаберш бу пайхамарс хӀун йилла, муха йилла, короче. Хьовса а хьовсуш, дӀадуьйцуш, представь, йо, уьйтӀа а бовлуш. Пайхамарс, иза осквернение яц, типа, до Санта-Барбара йинчул тӀаьхьа муха лийча веза гойтуш ву кхара. Зударшна юкъа хӀоьттина. Йоккха дебил, йоккха доцу дийша. И пайхамаре цхьа деваша ву-кх, и пайхамар чӀогӀа дукха везара цунна, амма шен садолчу хенахь кхин дин тӀе ца оьцу-кх цо. Оцу пайхамаре деваша вара, цунна цӀе йицъелла суна. Аббан вац, я Абу ЖахӀил ву. Абу ЖахӀил негативно вара моьтту суна, чӀогӀа позитивно пайхамар защищать веш цхьа воккха стаг вара-кх цунна деваша, Хьамзат елла воккха вара моьтту суна, уггар старший деваша вара моьтту суна. Абу ЖахӀил хила мега. ТӀаккха оцу накъосто дин тӀе ца эцна-кх, оццул дика волуш, оццул дог цӀена, шен племянник дукха везаш волуш, оцу дин тӀе ца эцар хӀун бахьана ду, ойла йинера ас. Может, цунна евзаш хилий те внутренний кухня? Может, он что-то понимал? А придурок, дика евзаш хилий те, ба? Сунан Абу Дауд, хӀара сахьихь хьадисаш ду шуна. Книга об очищении. Глава купания, гусл из-за осквернения джанаба. 239-й. Так, хӀара ду те вайн дезар. Так, тётя яга дезар суна. Может, до хрена ма ду йохуьйра. Так, о, приход Тарион. 241-й ду шуна. Сообщается, что Джумай ибн Умар, человек из племени Бани Тайми, Таймиллахи ибн Салаба, сказал: «Однажды я в сопровождении своей матери и тёти зашёл к Айше, и одна из них спросила её: „Как вы купаетесь?“ Айша ответила: „Посланник Аллаха совершал такое же омовение, которое совершал для молитвы вуду“». Молитва вуду ду хӀара. Затем наливал воду на свою голову три раза, но мы наливали воду на свои головы по пять раз из-за кос, то есть меш йолу дела. ХӀара слабо ду боху, со бадал, может быть. Осквернение. Оцунна иза суннатхой болуш, и дуьйцуш хир ду-кх, царна хьалха цо ванна принимать. Ну, ду гойтуш, массарна гойтуш дерг. Я просто, вот, хӀара ду ма чухур сан. Сахьихь ду я, достоверный хьадис сахьихь. 245-й. Передает со слов Курайба, сообщил Ибн Аббас о том, что его тётя Маймуна сказала: «Я поставила воды для омовения для пророка, которой он мылся от осквернения», то есть Санта-Барбара. «И он наливал воду из сосуда на правую руку и помыл её два или три раза». Просто хьоьжуш борш, представь, да, пайхамар луьйчуш ву. Затем он налил воду на половые органы и помыл их левой рукой, после чего ударил рукой о землю и помыл её. Затем он прополоснул рот и нос и помыл лицо и руки. Затем налил воду на голову и тело, после чего отошёл в сторону и помыл свои ноги. Я протянула ему полотенце, то есть хӀара участвовать деш ю, хӀара ша болу видео. Но он не взял его и начал стряхивать с себя воду. Ой, боху. Сулейман Аль-Маджар сказал, то есть я упоминал об этом Ибрахиму Ан-Нахаи, и он сказал, они не видели использованного полотенца ничего неправильного, однако им не нравилась эта привычка. Абу Дауд сказал, Мусад сказал, я сказал Абу Абдулле ибн Дауду, они не одобряли это в качестве привычки. Он ответил: да, это так, но я нашёл его таким в своей книге. Шейх Албани сказал: достоверный хадис, сахих. Гат хьакхар реза ца хилла, гат нийса хьакха. Гат, йоккха, короче, церан ша йолу разногласияш иза гатан тӀехь ю. Но оха шен аппараташ ловзош, тетина и гайтар, иза тӀехь проблема ца го, хьан гат ду кху проблема, гатанца. Ша йолу разбор. Хьалхалера баккхийчу наха бу, суна дагавогӀу цхьа воккха стаг, гат шега дӀакховдадича, гат ца хьаькхара цо, тӀаккха цунна дойуш хилла кхин хьадис, получается, хилла. Гатан тӀера ца хилла бара. Ну, короче, хӀара суна хӀара Муслим чохь хила дезаш дара, важа шен йоӀ яц. Цо Фатимас хӀара купать веш, йоккха приход дарина, суна дага-м догӀур дац и. ДегӀан десарг. ХӀинца хьалоху ас. ХӀара-м тетя ю, вукхун чохь йоӀ а ма ю, 18 шо долу. Представь, де, хӀара придурок, цхьа тетя, ши цхьа зударий, йоӀ ша гулйина. ДӀагойтуш хӀокху муха хуьйла иза. Просто ойла еш, хӀара пайхамар ю боху придурок яц кхин. И цхьа желанеш хила мега цунна, ши гойтуш, и тамашийна боху ма бу, цхьанна адаман дагадогӀу ма дац, и ша верзан ваьлла нахана гойтуш. И цхьа тахана бодибилдерш бац, цхьа стрингаш, церан ду-кх и цхьа декъа куц гойтуш, и хӀума дац те. ХӀинца цо дуьйцуш дерг хазар, кхунна цо сказал ма ца бара, я видела, как он хӀун аьлла помыл, хӀун аьлла сделал бохуш. ТӀе а хӀоьттина, лаьтташ ю иза, гат дӀакховдийра ша бохуш ца го. Она непосредственный участник этих событий. И дуьйцуш ерг. И Санта-Барбара, короче, дӀагойтуш ю кху пайхамар боху придурок. И через полотно хилла дац, иштта борду хилла дац. ХӀун ду и, хӀун хьалаца дезаш ду? Гат ду хьалаца дезаш, муха хьакха дезаш, муха ду цо лелийнарг? Половой органашна куьг тухур ду хьалаца дезаш стаг. О, ночной режим дӀаяьлла уже. А, вайн уже са хуьлуш ма ду, кхоъ даьлча дуьйцуш дерш ма ду, уьш даьлла дезаш. Соло, знани. И хьехамаш иштта язъялла, хӀума дан хууш ца хилла, и хӀун ду. Хьадис ду цу дайтина, шуна юкъара эхь дӀадаккха даш ду ша аьлла. Так что Аллах прислал хадис ему, эхь дӀадаккха. Ткъа тахана иштта вай нохчий баккхий наха иштта цхьа боган чу хьала а иттина, гонахь иштта доьзалхой болуш, суннацхой болуш, дӀадаккха дезаш ду кху хӀума вайна юкъера тӀе. Доккха догӀанаш ду мощнаш. Большое уныние. Сунан ат-Тирмизи догӀу. Сунан Абу Дауд догӀу, сахьихь шош ду диканаш. Хьакхасана Муслим чохь хила дезаре. Сунан ат-Тирмизи. Кхин шариа портфель ши. Сунан ат-Тирмизи. 77-я глава. Если женщина волосы, ага, хӀара яц. Абу Дауд. Осквернение. ХӀара ду-кх Сунан Абу Дауд, хӀара вай дийшира. Так, Сунан ат-Тирмизи. Большое умывание, гусл из-за полового акта, осквернение, джанаба, хӀа. ХӀара ат-Тирмизи ду шуна, уьш сахьихь хьадисаш ду шуна, Муслим, Бухари санна. Достоверно сахьихь хьадис, шайх Албани сказал бохуш вай шуна. Так, со кхунна йоӀ эгна дезара суна хӀара. 103-й. Передается со слов Ибн Аббаса, да будет доволен Аллах обоими, что его тётя, ара из дон, вай кху чохь, со стороны матери, ладогӀа дика хӀокхахь ма дара хьан дош дон. Что его тётя со стороны матери, Маймуна, да будет доволен Аллах, сказала: «Однажды я поставила для пророка воду для купания, которой он искупался от полового осквернения. Он наклонил сосуд левой рукой», то есть ма дара хьан дуьйцуш ду шуна хӀокхо, и налил воду на правую руку и помыл кисти рук. Затем он опустил руку в сосуд и, набрав воды, он налил воду на половые органы и помыл их левой рукой, после чего стал тереть рукой о стену или землю. Затем он прополоснул рот и нос и помыл лицо и руку до локтей, затем трижды налил воду на голову и затем на остальное тело, после чего отошёл в сторону и помыл свои ноги. Абу Иса ат-Тирмизи сказал: «Этот хадис хороший, достоверный». В этой главе передаются хадисы также от Умм Сулейма, Джабира, Абу Асада, Джубайра ибн Мутъима, Абу Хурайры, да будет доволен ими Аллах. Шайх Албани сказал: «Достоверный хадис, сахих». Так, 104-е. Сообщается, что Айша, да будет доволен Аллах, сказала: когда посланник Аллаха хотел искупаться из-за полового осквернения, то есть Санта-Барбары, он начинал с мытья рук, прежде чем опускать их в сосуд. Затем он мыл свои половые органы и совершал такое же омовение, которое совершал для молитвы, после чего намачивал волосы водой и затем наливал на голову три пригоршни воды. Так, хӀокхунна йоӀ эгна дезара суна всё-таки, хӀара лаьцна дац. Так, этот хадис хороший, достоверный, ат-Тирмизис бохура. И это мнение, которое выбрали обладатели знания относительно полового омовения из-за полового осквернения, что он совершает такое же омовение, которое совершает для молитвы, после чего наливает воду на три раза на голову, на оставшееся тело, затем свои ноги. В соответствии с этим следует поступать по мнению обладателей знаний, которым сказали: если кто-то находится в состоянии полового осквернения, окунётся в воду, но не совершает омовение, то это будет для него достаточно. Ай, половой орган гайтар хьарам дац. ХӀокхо-м дӀагойтуш хилла уьш хьанна. Кхузахь-м ца боху уьш хьарам ду. Сунан Абу Дауд. Если боятся холода. Вай дуьйцу, да, бани чохь мегаш дац, общий, да, тегри, вовши гагуш мегаш дац, и гинчул тӀаьхьа, со йина йолу Ӏамал шега дӀайолу къаьхьа де боху дийцаре. Хьо шелонах кхоьруш хилча даже, далуш дерш ду кху хьокхажа. 126-я глава. Совершает ли осквернившийся джунуб таяммум, если боится холода? Нагахь хьо шелонах кхоьруш валахь, даже дийцаш ду кху, хӀун дан деза. 334-й. Сообщается, Сунан Абу Дауд чохь ду шуна уьш, сахьихь хьадисаш ду шуна уьш. Сказал: однажды холодной ночью во время похода Зати ас-Саиль у меня во сне произошло, ну, короче, хӀокхо шена хӀун хилла боху, сказал боху хӀокхо. У меня произошло поллюция во сне. Я испугался, что если искупаюсь, то погибну, лийр ву мотташ хилла хӀокхунна ша лийча. И совершил очищение песком, я со своим спутником совершил утреннюю молитву. Когда об этом рассказал, про ша дерг дӀадуьйцуш ду юха, хачича ваьллера ша волу, пайхамар переводе сразу. Рассказал пророку, он сказал: «О Амар, ты молился со своими спутниками, хотя ты был в осквернении, хоьттуш вара пайхамар. Я рассказал ему о причине, которая удержала меня от купания, и сказал: поистине, я слышал, что Аллах говорит в Коране: и не убивай себя, поистине Аллах милосерден к вам. И посланник Аллаха улыбнулся и ничего не сказал. То есть нормально хӀоттийна, чувак, Аллах. Хьан зе ца деш. Халиф, и точно суна хӀокху 10 шо хьалха дуьйцуш мегаш ду, хьо шалвелча могуш воцуш, хьо кӀел могуш воцуш ца хилийта, хьан шийла лахь, и точно достоверно ду, но ме дуьйцуш хаза ву со и. Токкха дазина ду кхунна, шайх Албани сказал, достоверный хьадис сахьихь. Просто де, хӀинца, короче, вела а велла, Ӏаттийна пайхамар хӀума ца олуш. 335. Шийла ду и, шийла, мегаш ду и, шийла, хьо цомгуш хила хьуна кӀел ца висийта дац, мегаш ду бах цара. И полиция аьлча, и хӀума хилча, на все случаи жизни хьадисаш ду кхунна вай леладан хаа. Да, да, да. Уж до того дукха купание после окончания менструации тӀехь ду. Ура, и хӀунда язна те цара, и хӀума, и ясайчи, и хӀума сунца, нема яду и. Ма даже шен название шара головаш дӀаязйина. Сунан Абу Дауд. И Бухарин целая книжка ма чу со менструаци шо лац, цхьа тысяч хьадисов ду, 40 тысяч хьадисов достоверный ду Бухари. 40 тысяч, 7 тысяч ду ма чу, 7200, 7400 ду ма чу, 40 тысяч ду ите. Не, что, Бухари тӀера ответвление, Муслим, ат-Тирмизи, ан-Насаи, Абу Дауд. Уьш подтверждающий, кхидӀа хьагулдеш кхин а ма ду уьш. ХӀинца хӀара вуй хӀинца Сунан Абу Дауд. ХӀара достоверно лоруш ду ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир, Муслим. Иза Бухарин сылахь ца деш ма буй уьш ша беш. Это. ТӀаккха 40 тысяч хила ца Ӏакхуш. 40 тысяч хьадисов ду, нийса ца кхеттал там, достоверный хӀоккхул ду аьлла дара моьцу мор иштта. Ас дуьйцург, лакха Бухари ву, 7000. Ну, да, Бухари отфильтровать дина ду-кх уьш от 700 тысяч. 700 тысяч хьадис. 700 тысяч хьадисах лаьцна хаьттича, цхьаболчу наха олу, иштта цхьа ша-шен иштта лелла ма вац, иштта цхьа посыльныш хилла, агенташ хилла, иштта дӀа а боху, хьадисаш гулдеш целый хилла, арми хилла, Бухари иштта дӀахьажош хилла, получается. Цхьаъ ца хилла-кх и Бухари, иштта чӀогӀа ца хилла, вайна ма моьтту, вайна-м 700 тысяч хьадис цо лично гулдина ду мел дийцар ма дуй. ЧӀогӀа учёный хилла и бахаш. Оказывается, иштта наха дӀа а хьажош, хьалагулдина хилла-кх цо. Оцу нахах теша деза-кх вай, да, деза, дӀабахийтина болу каждый. Ца, ца, вообще ни одной критики не выдерживает. Бухарис уьш гулдара цхьа. Даже если он прожил бы около 400 или 500 лет, уьш гулда ларог ца лакхе. Вообще никакой критики не выдерживает. Простой математика. Буто. И даже и математически дагардина вообще подсчёт дича стыковаться дало его. Вообще ам ца дало, и чохь сан целый ролик ю-кх пятиминутный. Полный балабольство и Бухарис уьш гулдина боху. Абсурд ю-кх. И Бухари вообще хилий тӀаккха? Хилий вообще? Ну, цара хилла аьлла, иштта даздина, ну, цхьа критический, критик удерживать еш яц цу версино. Простой математику разрушать ю-кх миф. Бухари узбек ца хилла, мила хилла? Перс. А, со. Карамультук хилла бохуш хеза сан. Ну, до шаьш хьаяха йолу пачхьалкхашкара язъян еший хууш верг дӀа а вугий, лоьраш, врач вуй, иза дӀа а вугий, халифо даже дин тӀе ца эцчи, мага-магича лела ма биний цаьраш. Шайна никъ а хууш ма ца гӀо. Ас бохург и математически дуьйна, и вовшах тохалуш хуттуш ца хилча, тӀаккха иза вероятность ца олу цунна, и вообще вымышленная. Вымышленная, шадолу дин ма дуй, ас хӀинца канал чу ваьлла, ас и чу кхуьссуш. Юха кхо дӀахӀоттор ду и мила вай ва. Ца ма дел сан хьан вовшах. Бухари ойла хилла те шу. Просто хеттарш деш ву шуна. Я не в курсе. Ца ойла. ДагӀустан вуй кху чохь, синца видео я иччано чу дӀахӀоттуьйту вай. Бухари бала-бала. Деваш хала деш ду, и хьадисаш, и книжка санна, Къуръан нохчийн маттахь перевод, сан дийнахь Дала мукъ даккха а даьккхина, хьожур ву со. Хьажла, хьажла, бо. Кулиев вац, оцу Кулиевс оьрсийн маттахь яздина долуш, ну, деш я Къуръан борз, оза, васкхи маттахь. Кулиев ду ша, Къуръан деш дера. Ӏарби маттахь деш, вуьштий деш. Дика толк вара, язъян, Ӏарби доффал хьалайна Ӏамин ву. А, дика болх бина ма хилла ас, Чохь вуй, Ибрахим, Рамштайн, экран тӀе хӀоттайша, Бухари, полный пух и прах разнести еш. Аса канал чу яйтина шуна, ешчунна. Иза Ӏарбой кӀантам ца вуьйцу, оцу иллюминаци гойтуш хилла волу и Бухари математика лаьцна дуьйцуш, математически невозможно. Иза, короче, и ролик юкъа пятиминутный, чӀогӀа чётко разложить йо цара. Рамштайн, Ибрахим, чохь вуй шу шуна цхьа? ДӀабийшина, на, дӀа ночной режим дӀаяьлла, дӀабийшина. Да, экран дӀа, дӀасахӀоттаеш, вижиш ма яцара, цхьа вуй жихада иза. Телеграм жихада Ӏаржниг. Цхьа вац пока. Диван тӀехь верг мегар ву? ЧӀиргаш елахь. ЧӀиргаш я? Шина монтажа. Маршо, значит. Ибрахим, хаза, хаза, приём. Маралло чохь. Бутт ас веллаг ца мокхур ву. Цхьа видео дӀахӀоттайша, Рамштайн, дӀавуьйшуш. Тхо видео яц шуна. Арлаш лаьцна хьалхийтинийша, сел лела, ца тасале. Постоянно. Ас лаьцна вообще дӀахецна дац, болабелча кхузахь. Лаца ло кхузахь, даст ца ло. Аман Ӏарж телеграм яц, цхьа экран дӀахӀоттало. Хьоьга я ма лур и видеош, и молла кхойкхуш, дӀа ца оттур и видеош. Дала серг яггакх са. Патрушев, алу Патрушев, яггина. Вообще, Ибрахим, схьаяийтинарг тӀеяккха ваьлча, тӀе ца яккхош, короче, полный телефон. Грюк лаьцна со. Ца телефон ца еза. И малайки болх бу, телефонаш, и меллига 100%. Подвластно ю, так. Ас и чу яйтина ю шуна и канал. Мила хьан канал чу? Чу. ХӀара бухахь вай яздеш дерг дуй? Яздеш долу канал. Форум юьйцу, Радио Маршо форум. Да, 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 да. Форум чохь са бу дела, син цхьална. Аха, канал ду. Форум чохь ю шуна. Син йо переслать ю шуна. Гуш ю, гуш ю, гуш ю. Цхьа критик выдерживать еш яц шуна и сказка. Шозза яйтина, гуш ю видео, хьажар сан, цхьа жимма пролистать еш. И иза йоцуш кхин цхьа видео гина суна, и цхьа Ӏарбой кӀант ву, дин дуьхьал ваьлла, Делан мостагӀа. Оцо чӀогӀа раскидать до и гӀуллакх. Невозможно хилар и хьадисаш оццул гулдар. Цхьа хӀума чӀогӀа дина цо, и половой органаш, и менструацеш, и мел дага передать дина оцу Бухарис, цхьа а бӀаьрг нагӀар ца тухуш. Шен ма-дарра исключить дан дезаш вара-кх, по идее, цхьа будущее поколение тӀекхуьур яц аьлла. Хотя какое там будущее? Цу хенахь хилла йолу поколение шуна тамашийна хеташ хилла хӀуманаш. Оцу Ӏарбошна пайхамар волу заманахь хилла болу Ӏарбошна тамашийна хеташ хилла цо лелош долу хӀуманаш. Церан Ӏадаташ, церан гӀиллакхаш царна ца догӀуш хилла хӀуманаш. Цхьа мораль, цхьа честь, дас вообще цхьа яхь, цхьа ма яц. И цара хьагойтуш ма ду уьш, цхьа гӀиллакх доцуш бу и хьакхарчий хилли. Просто хӀокхара вайна цхьа святой нах бан гӀерташ, хӀара суьйлий юкъа багара чопаш вехаш. Это тӀаьхьа лелаш, синаргаш летош, уьш святой нах бу ала шайн бохуш. Дела зур бац, суна тахана 10 чохь юьйцуш ерг ас опущенный боху, и пайхамар илахь ву илахь. Вообще таг яц боху аса. И цунна тӀехӀуттуш ерг яц таг. ЧӀогӀа къинхетаме ву бохуш, вуьйцуш волу и пайхамар, цхьа сосед хилла цунна, хӀара даима поливать веш грязью, цхьа бӀаьрса доцуш, цхьа сосед хилла-кх цунна, цхьа еврей. ТӀаккха жуьгти. ЧӀогӀа цхьа пример ялош ма юьйцу вайна, особенно нохчашна пример ялош юьйцу-кх и хӀума. Цо иштта шех лаьцна стихиш язйина, зуда тӀепаза яра. Цунах и пример ни разу ялош гина дац, хезна дац. Буйсан, буйсан чкъор йолчу аьллийна-кх, йоккха оха муджахидо. Накхах, блядь, бер а долуш, накха бахош, бер а долуш. Тур теттан, тур дохуьйтун. Йейна, хьавеана хьан герой хила. Они из их числа, олий, бераш тӀедогӀуш ца хилла цунна. Зударш, бераш, баккхий нах, бийшина Ӏаш болу нах. И со тӀаьхьа ца кхуьуш дерг хӀун ду цунна, гонах болу, и цхьаболу асхьабаш бац, сомневаться деш хилла цара, нийса дуй те вай деш дерг аьлла. Нийса ду шуна олуш хилла хӀокхо. Цхьа жимма а хотя бы цхьа интеллект йолуш нах хилла цигахь, походу, цхьа хотя бы хаттар дала дуй, вай деш дерг нийса ма дуй те, цхьа жимма мораль йолуш. ХӀокхо дӀаяьккхина церан мораль полностью. Уггар кӀезиг мораль йолу Халид тахана нохчо герой ву боху. Бусалба стаг вен, Малик вара, мила вара, вен, цунна зуда хьаялийна, цу буьйсанна хьаялийна, цунна зуда цхьа а буьйса, цхьа а бутт хӀума ца йолуьйтуш юххе. Цул тӀаьхьа Ӏумар ца хилла, чуволла веза аьлла цо, казнить ван веза аьлла цо. Шаьш яздина ма ду, кхаа баттахь мегаш дац аьлла. Царна мегаш ду. В течение 3 месяца. Царна мегаш ду, и вайн дийцина ду, выдерживайте срок олуш ду, хӀума дац. Царна шайн мегаш хилла. Абу Бакр Сиддикъ вац уггар второй месте ву-кх, пайхамар дӀаваьлча уггар чӀогӀа бусалба ву-кх. Оцу меч Аллаха сацамо вийр ву шен аьлла, витан-кх цо, кхин хӀума ца деш. ТӀаккха хӀун справедливость ю кхузахь? Ӏумар хилла и Халидна реза воцуш. ТӀевогӀийта веза аьлла Ӏумарс Халид. ХӀан, цунна ма дийр дац вай аьлла Абу Бакр Сиддикъас. Уггар волехь волу бусалба стаг ву хьуна Абу Бакр Сиддикъ. Номер два после пророка. Иман даккхийчарах дацара цо динарг. Шен йиш юккъехь йоӀ дӀаелар ма дай, дийца дезаш дай. И йоӀ еха веана волу пайхамаре аьлла цо, ши доттагӀа вац вайша, сан йоӀ муха ю, маре аьлла цо цуьнан пайхамаре. Вукхо всё равно тӀаьхьара ца ваьлла, хьаялийна. У него ордер был от Аллаха, поэтому невозможно было отказать. Орден дӀагайтина вукхо. И Хадижа яра и пайхамаре уггар хьалха хилла зуда яц цхьа. Шаг лево, шаг право ца боккхуш, Хадижа яра и. Хадижа яра. И яла ца еллехьара, кхин баш бусалба дин даьржарг ца хилла моьтту суна, и дийна йолчу хенахь иштта особо кхин цхьа хьадис догӀур, вайна хьакхочур ца хилла, нагахь санна и Хадижа дийна хилла, цунах ваьхьаш ма ца хилли, цхьайтта зуда яьлла. Представить де, Хадижа яла дӀаяллалц, пайхамар дӀаваллалц, цуьнца хиллехьара йиъ зуда яло магорх ца хилла-кх вайна. Наверняка не было бы этих мединских аятов. И дийна йиснехьара. Карзах ма ваьлли, елчул тӀе, йоза дуьнен. И такия я магош хилча, пайхамарна керст наха доверять деш хилла баха, шайн товар хӀума яц, доверить еш хилла баха, цунна, и бусалба белахь, цунах тийшам болуш, оццул чӀогӀа шен дош лардеш тийшам хилла баха цунна. Да, и такия муха магийла цара тӀаккха, пайхамар иштта тийшам болуш стаг хилча, кешам бех муха бан цара, баьккхуьйш ма вац. Ну, там всё просто, Аллах так решил.